Head kolleegid, tere pärast lõunat. In vitro fertilization või kunstlik viljastamine või otse tõlkes siis katseklaasibeebid on teema, millest me räägime täna pärast lõunal. Esimene kunstliku viljastamise teel eostatud laps sündis Eestis aastal 1995. Aastal 2019 sündis Eestis selliseid lapsi üle 600, aasta hiljem üle 700, eelmisel aastal üle 800. Ilmselt oleme me varsti seal, kus meil sünnib igal aastal Eestis vähemalt 1000 IVF-beebit. Kokku on maailmas hinnanguliselt selliseid lapsi üle 8 miljoni sündinud. Väga emotsionaalselt on patsiendi teekonnast kirjutanud kirjanik Kangro oma klaasist lapse raamatus. Aga täna räägivad viljatusravi teemadel minu head kolleegid ja viljatusravi spetsialistid erinevatest Eesti kliinikutest. Ja esimesena annan ma sõna professor Helle Karrole. Palun! Tere õhtust, head kolleegid, või tere pärast lõunat. Minu ettekanne on tegelikult selline kiire sissejuhatus teemasse. Nii. Ja tegelikult puudutaksin natuke, kuna meil on erinevad inimesi veidikene ka, mida see viljatus tähendab, kuidas me seda siis nagu mõõta või hinnata saame. Natuke näitan ka levimust nii maailmas kui Eestis, nii et selline väike sissejuhatus kogu teemasse. Kõigepealt viljatus enamus teavad, aga siiski on ka võib-olla natukene erinevaid definitsioone, et viljatus on siis see, kui naise või mehe reproduktiivsüsteemi haigus, mille korral esineb võimetus rasestuda pärast siis aasta või 12 kuu pikkust regulaarset seksuaalelu, kui kasutada rasestumisvastaseid meetodeid. Nii et see on nii, mees kui naist puudutab ja meie see järgmine sessioon jätkabki mehega. Seda ajaperioodi on vaadatud ka pikemat 24 kuud, kuid enamasti see WHO definitsioon on 12 kuud. Ja panin siia veel natukene mõisted, et me võime mõelda, et ühes küljest on viljakus, et võime saada elavaid järglasi. Teisest poolest viljatus, mida käsitletakse ka kui sigimatust, paljunumisvõimetust või ka siis võimetust rasestuda. Ja meil võib olla ka see, et jäädakse rasedaks, aga ei saada elusa järglasi. Ja lastetus on natuke laiem mõiste, et lastetuse puhul see võib olla, kuigi see on väiksem osa sellest, võib olla neid, kellel on see vabatahtlik. Et tõesti ka uuringud on näidanud, et on alati üks väike protsent, kes on otsustanud, et nad ei taha lapsi saada ühel või teisel põhjusel. Et kas sellepärast, et see maailm on kole koht või on sõjaoht või midagi muud. Ja siis on need, kellel on see vabatahtlik, aga tingituna teistest asjaoludest näiteks ei ole sellist paarisuhet. Ja see suurem osa moodustab soovimatu lastetus, millel enamasti on siis meditsiinilised põhjused, kas ei õnnestu jääda rasedaks, ei õnnestu saada last või ka mõni raske kaasuv haigus takistab rasedaks jäämist. Miks on viljatus oluline? Viljatus on tegelikult seotud tihedalt seksuaal- ja reproduktiivtervise õigustega, seda peetakse üheks oluliseks ka reproduktiivtervise õiguseks. Ja see on ka siin juures see, et õigus ja inimeste võimelisus saada lapsi ja olla vabad otsustama, kas, millal ja kui sageli lapsi saada. Alati me ei saa ju seda õigust tagada. Ja viljatuse on ka seotud tegelikult säästliku arengu eesmärkidega, just arengu eesmärkidega 3 ja 5, et 3, mis puudutabki tervist ja heaolu, ja 5, mis puudutabki võrdõiguslikkust. Viljatusel on oma mõjud inimestele. Ja hiljuti on publitseeritud siis professor Boivini poolt artikkel, kus ta vaatab siis viljatuse mõju vaimsele tervisele. Ja ta on hinnanud ligi siis 1000 viljatusravi patsienti ja umbes 900 nende partnerit. Ja peamine, mis tuli välja ja peamised emotsioonid selle tervisega on see, et kurbus diagnoosi saamisel ja ärevus ravi ajal. 60% vastanutest arvas, et viljatus ja viljatusravi mõjutas nende vaimset tervist, aga alla poole tegelikult otsis abi, 44% oli neid, kes siis pöördus või proovis abi leida. 1/3 vastanust leidis, et viljatuse diagnoos mõjutas nende suhet
Ja selle artikli siis võtmesõnum on, et tegelikult me peaksime pakkuma ka siis abi ja nõustamist, aga see peaks olema siis individuaalselt kohandatud. Kas see alati võimalik on, on ise küsimus. Viljatuse levimus, et kas me teame, et kui sage on see probleem, et meil lihtsam on uurida viljatusravi kliinikusse pöörduvad patsient, et me teame täpselt, kui mitu pöördus, mis on ravi tulemus, kas õnnestus rasestumine, aga tegelikult selleks, et me oskaksime teenuseid pakkuda ja teaksime, keda me peame aitama, peame me tundma selle probleemi ulatust ja suurust ühiskonnas, siis rahvastikus, et kuidas me saame tegelikult uurida, et me võime mõelda, kuidas me siis teaksime, et kui ulatuslik see probleem on. Enamasti uuritakse viljatuse levimust ja tegelikult vaadatakse just peamiselt neid siis, et kui palju on rahvastikus neid, kellel elu jooksul on olnud perioode, millal ei õnnestunud rasestumine, siis 12 kuu jooksul regulaarse seksuaalelu järgselt. Nendest paljud rasestuvad osad spontaanselt, osad ravijärgselt, aga see näitab sellist levimust. Ja võib ka vaadata sama levimust mingil kindlal ajaperioodil. Lisaks on võimalik muidugi küsida ka selle kohta, et kui palju on antud hetkel, kui palju neid, kes ei ole, kellel ei ole õnnestunud rasestuda ja tihti peale mõõdetakse ka aega rasestumiseni, et mitu kuud kulus raseduse tekkimiseni. Ja väga oluline on ka teada tegelikult neid, et kui hästi on kätte saada viljatusravi ja kui paljud siis need, kellel on viljatuse perioodid esinenud, kui palju neist pöördub viljatusravile ja sageli uuritakse ka seda, et kas on mingid barjäärid, mis seda takistavad ja kas meil oleks võrdne võimalus kõigil pöörduda viljatusravile. Mida me selle kohta teame? WHO poolt on täiesti hiljuti ilmunud selline kogumikraport, mis käsitlebki siis maailmas sellist globaalset levimust või sellisele hinnangud selle levimusele ja seal siis ka tuuakse välja, et 1/6 on siis kogenud seda viljatust oma elujooksul ja nad on mõõtnud siis ka elujooksul siis viljatuse levimust ja ka kindlal perioodil. Nii et me näeme, et elujooksul kokku, kui on pandud kõigi erinevate uuringute andmed, on see 17,5% ja selle usaldusvahemik 15-20,3%. Sama, et see raport tuginebki tegelikult sellele süstemaatilise ülevaatele, mis on ka eelmisel aastal ilmunud, mis vaatabki siis viljatuse levimust ja hindab seda aastast 1990-2021. Need on nad kaasanud sinna terve suure hulga erinevaid uuringuid ja proovinud siis võtta need, mida saaks kuidagi pidi ühtustada. Et väga tähtis ongi see, mis tuleb siit kritika välja, et me peaksime ühtemoodi küsima, ühtemoodi hindama, et me saame võrrelda ja vaadata siis kogu maailmas regiooniti ja riigiti, kui sage tästi esineb viljatus. Ja ühe slaidi selle kohta ka, et siit on nagu lihtsam võib-olla hoomata ja haarata seda, et siin on toodud regiooniti, Euroopa on siin, Euroopas 16,5% siis elujooksul on esinenud perioode, millal ei ole õnnestunud rasestuda. Ja kui me vaatame maailmas seda, siis kõige kõrgem on Ameerikas 20% ja madalaim Lähis-Idas 10,7%. Nii et need varieeruvad ka siin need näitajad. Ja muidugi mõnevõra erinevus on ka siis, kui me vaatame kõrge sissetulekutega riikides ja madala sissetulekuga riikides, 17,8 ja 16,5, kui me vaatame elujooksul, et on esinud viljatuse perioode, või me vaatame kindlal perioodil, siis on nagu mõlemas võrdne 12,6%. Eestis, kas me teame midagi Eesti kohta? Et teame, meil ei ole väga värsked andmed, aga me muidugi teame, kohe tulen ka selle juurde. Korraks taustas ka, et kui kõik ei tea, siis tegelikult ma arvan, et Eestis on viljatusravi siiski väga paljudele kättesaadav selle pärast just, et kuni 40-aastastele kaas arvatud on tegelikult viljatuse protseduurid. Neile, kes on ravikindlustatud, on täielikult kompenseeritud siis tervisekassa poolt, nii et ma arvan, see on väga tähtis, et luua võrdsed võimalused. Ja lisaks rahastab tervisekassa viljakus säilitavaid protseduure siis kindlatel tingimustel munarakkude külmutamist kuni 35-aastastele ja seemnerakkude külmutamist kuni 40-aastastele. Aga viljatusravist tuleb kohe varsti täpsemat juttu, et ma ei peatu sellel rohkem. Ja kõike seda reguleerib kunstliku viljastamise embrüokaitse seadus. Aga Eesti kohta, mis me siis teame? Et kõigepealt me teame seda, et meie sünnitajate keskmine vanus järjest suureneb. Et eelmine aasta sünniregister tähistas 30-aastast juubelit ja tegime ka ühe analüüsi, kus vaatasime 1992-2021 andmeid ja võrdasime kahte perioodi. Ja siit on näha siis, et kuidas on muutunud nii esmassünnitajate kui kordusünnitajate vanus. Eriti tuleb see erinevus välja, kui me vaatame 1992 ja 2021, nii et esmassünnitaja 22,7,
2021 29,4, kordussünnitaja vastavalt 28,3 ja 33,1, nii et vanus on märkimisväärselt tõusnud, kindlasti on ka sellel mõju tegelikult viljakusele. Viljatuse levimise kohta me teame, me oleme viinud läbi naise tervise uuringu, mis me viisime läbi 2004 ja 2014 ja me loodame seda uuringut korrata järgmisel aastal 2024. Et siin me saame selle uue vaate, nii et mõne aja pärast ehk saan rääkida uutest andmetest. Siin kui me vaatasime 20-44-aastased naisi ja küsisime ka levimuse kohta, et kas elu jooksul on perioode, millal oli õnnestunud rasestumine, siis standarditud viljatuse levimus oli 19,4 2004. Aastal ja 19,9 2014, nii et ligi 20% on kogenud viljatuse perioode elu jooksul. Kui vanuseti vaadata, siis tegelikult kasvas viljatuse levimus vanemas vanusegrupis, ehk 35-44-aastaste hulgas, kus ta oli siis 23 ja 2014. Aastal 27% olid kogenud viljatuse perioode. See ei tähenda, et need on lastetud, nad võisid rasestuda spontaanselt või pärast viljatusravi, aga need olid need, kes neid perioode olid kogenud. Ja mis veel tookord vaatasime ka, et kui palju oli neid, kellel ei olnud elu jooksul olnud sünnitusi. Et see mõnevõrra natuke korreleerub selle lastetusega, et kui vaatame, et siis me saame hinnata seda selles vanemas vanuserühmas, ehk 40-44-aastased, ja siit 8% oli neid, kellel ei õnnestunud saada oma last. Enamus nendest tõid välja selleks, et neil ei õnnestunud saada oma last, toodi välja ka, et puudub partner või partnersuhe on selline, ja tegelikult oli ka neid, see oli veidi üle 1%, kes ütlesid, et ma ei soovigi saada oma last, et kes tegelikult oli see valik. Viljatusravile pöördumine, no samad aastad ka sellest uuringust, et loomulikult, kuna see on nii erinevad perioodid, et kui me vaatame, et millal viljakusravi toetama hakati, millal IVF-i toetama hakati, siis loomulikult ongi see, et kui me mõtleme 2004 ja 2014, siis 2014 see oli märkimisväärselt suurem osa nendest, kes tegelikult pöördusid viljatusravile, sest see oli ka kättesaadav, mis on täitsa loogiline. Ja veel, mis ma näitan siia juurde oma selles sissejuhatus, et kui vaatame IVF-sünde, et natukene Piret Veerus sissejuhatuses puudutas, et kui palju meil sünnib lapsi, kes on siis, keda me teame sünniregistri põhjal, et siin on nad näha ajajoonel siis 92 kuni 2021, nii et see tõus on märkimisväärne. Mulle küll tundub, kuna see on nüüd sellest sõltub ka, et kui hästi sünniregistrisse on nad kirja saadnud ja sünnikaardile, et ma nagu kahtustan, et see joon, nagu, et ta ei saa nagu väga siin alla minna, et ma ei tea, mis seda mõjutas, et ehk on ta siit kuidagi ka kulgenud selliselt. Aga kui me vaatame, siis 2021 5,5% oli IVF lapsi ja siia ajajoonele ma panin ka natuke need samad sündmused, et siin sündis esimene IVF laps, siin tegelikult otsustati hakata toetama 2004 IVF-i, kehavälist viljastamist, alguses oli see 2004 kuni 35-aastastele ja kuni kolm korda, 2005. Aastal tõsteti vanus 40 eluaasta peale, siis edasi lisandus siin ravimkulude hüvitamine 2007-2008 tuli need kulusid juurde ja tegelikult alates 2008. Aastast on siis 100% IVF-protseduurid kompenseeritud tervisekassa poolt kuni siis vanuseni 41 täitumiseni, ehk kuni 40-aastased. Ja piirangut nende kordade osas ei ole. Nii et tõenäoliselt on siin see üks punkt, et tegelikult sellest hetkest peale võime öelda, et on see nool siit hakanud liikuma see graafiks ja ülespoole. Viljatusravi mõjudes pikemalt selles ettekandes ma rääkida ei jõua, aga näitan ka seda, et ilmselt ka see on seotud IVF-i kasutusele võtmisega, et sama see sünniregistri andmete analüüs, kui on võrreldud kahte perioodi, 92. kuni siis 2021. aastani, siis me näeme, et päris märkimisväärselt on kasvanud mitmik sünnituste osakaal. Et loomulikult seda mõjutab viljatusravi, me ei saa seda salata, et siin ilmselt oma osa selles. Ja tegelikult jõuangi oma viimase slaidini, et kokkuvõtteks, et me võime öelda, et viljatusele on olulised tervisemõjud, et need on nii, tegelikult nii sotsiaalsele keskkonnale, need tegelikult on vaimsele tervisele, füüsilise tervisele, on teada, et viljatus põhjustab ka seda isoleeritust, viljatus võib põhjustada meeleoluhäired, viljatusega võib olla seotud ka stigma ja viljatusega võib olla seotud ka vägivald osades ühiskondades. Me teame, et maailmas on viljatuse perioode elu jooksul kogenud 1/6 inimesest, Eestis ligi 20 20-44-aastasest naisest.
me võime kindlalt väita, et Eestis on viljatusravi hästi kättesaadav, see ei tähenda seda, et me ei peaks hindama seda, et mis on siiski need takistused või barjäärid, kas ta on kõigile võrdselt ühtemoodi kättesaadav ja kas siiski võivad olla mingisugused probleemid, mis seda pöördumist mõjutavad. Ja me võime ka öelda, et sagedamini pöördutakse ja järjest rohkem sünnib IVF lapsi. Ja viljatuse diagnoosimise ja viljatusravi võimalused on teinud läbi märkimisväärse arengu, et täna tuleb kindlasti sellest siin juttu, just nimelt nendest proovikividest ja väljakutsetest, sest alati need arengud toovad juurde rohkem võimalusi, aga nad toovad kaasa ka teatud probleeme, nendega võivad kaasneda ka eetilised küsimused, neil võib olla ka see, et kuidas me edasi liigume, nii et kindlasti on tähtis seda analüüsida. Ja nii et ma loodan, et täna sessioon pakub kõigile huvi ja kuulete lähemalt nüüd nii mehe kui naisepoolsest viljatusest ja viljatusravi võimalustest. Ja mina oma sissejuhatuses, nii ei liigu enam edasi. No, tuli ette viimane slaid ka, et ma tänan tähelepanu eest ja soovin kõigile kaunis kevadet. Suur aitäh, sünnitusabi ja günekolooga professor Helle Karro ja järgmisena annan sõna androloogia professorile Margus Punabile, kes räägib meeste viljatuse põhjustest. Nii, tervist! Meeldivalt suur auditoorium polegi ammu nii suure ees olnud. Nii, aga kuidas see edasi läheb? Ma püüdsin küll vajutada kuhugile, aga kõige suurem nupp. Okei. Mis on kõige tähtsam, et mina teile, ma panu siis, peab ikka siin rääkima, et mina ei taha teile rääkida konkreetselt kunstlikust viljastamisest. Mina vaatan viljatusravi natukene teises moes, et see on natukene terviklikum, mitte on kunstlik viljastaja, vaid kõik need muud tegevused sinna juurde. Aga mis on nagu viljatusravi kõige keerulisem on see, et me tegelikult ei, tavaliselt meditsiinis me tegeleme ühe inimesega. Aga siin me tegeleme kahe inimesega pluss selle kahe inimese interaktsiooniga. Ja see muudab tegelikult käsitlusi keeruliseks. Me võime, see naise viljakus võib olla perfektselt korras, mehe viljakus perfektselt korras, aga kui teine pooleks olema probleemidega, siis me alati neid tulemusi ei saavuta. Et millega me siis tegeleme selle musta alaga tegelikult ja võib-olla kõige paremad tulemused on seal keskel, see umbes 20%, et kus me siis saame tõesti niisugune mõõduka viljakuslangusega ühel või teisel poolel, saame siis midagi ära teha ja väga oluline on see, et mis siin veel selle kahe inimese ja pluss nende interaktsiooni juures oluline on, et tegelikult ühe poole väga hea viljakus võib kompenseerida teise poole väga probleemset viljatust või viljakuse nii-öelda suhteliselt madalamat taset. Meeste viljatuse juurde tulles, eks ole, on kõige tähtsam, et me hindame ikkagi seda, eks ole, ja kohe nii-öelda sissejuhatuseks, et mis on kõige tähtsam parameeter. Et kõik uuringud on näidanud seda, et kui me hindame mehe viljakus, siis kõige tähtsam mõõdik on spermatosoidide arv, on terve rida uuringuid, mis on siis seda uurinud ja analüüsinud. Siin on kõige parem nendest Peter Bonde uuring, mille läbi viimiseks kulutati rohke ära kui palju. 2 miljonit eurot saavutati, mõni artikkel tuli veel, aga see väga oluline artikkel, et see on üks kallimaid artikleid, teadusuuringuid, mida mina üldse tean oma disaini poolest. Aga mida ta näitas seda, et ega meil ei ole niisugust selget cut-off liini, et see on nüüd viljakas ja teine ei ole. Et mina võin teile öelda, et minu kõige madalam spermatosoidi konsentratsioon, kus tõestatult on isadus saavutatud, on kuskil vahemikus 0,8 kuni 1,3 miljonit spermatosoidi milliliitri kohta, summa summarum 3 miljonit. See oli, miks ma seda tean, see oli 90-ndatel, kui me tegime veel suguteid taastavaid operatsioone, suguteede sulguse järel saavutasime siis spermakonsentratsiooni sellise ja naine ei rasedaks suhteliselt kiiresti. Nii et see, et me ütleme, et ideaalne on 40 miljonit, see ei tähendaks ole, et seal talla poole siis peaks olema kohe viljakus oluliselt langenud. See on jälle see nii-öelda meie dilemma, et ei ole absoluutseid piire, jah, hei, piire, meditsiinis on neid üldse tegelikult väga vähe. Siis teine, miks üldse androloogid teie ees täna on, miks me täna ütleme, et meeste viljatus võiks olla isegi kuni pool viljatusjuhtude põhjustest, on see, et mis on ajas toimunud.
et kui me vaatame varasemaid uuringuid, kõige vanemad uuringud ulatuvad meil 19. sajandi lõppu, enam-vähem sarnase metoodikaga muide, ja me näeme seda, et vana aeg, siis noh, siin selles mõistes on ta kuskil 30-40 eelmisel sajandil ja siis uus aeg on siis kuskil 90 ja nullindad siis nii-öelda 20-21 sajandi juures. Ja me näeme seda, et keskmine, siin on nüüd Taani uuringud tegelikult. Anna-Maria Andersson, minu nii-öelda ema kliinikus Kopenhaagenis tehtud, et siis nendel mehe ikka jõudvad meeste spermatosoide keskmine konsentratsioon on 40 juures, see tähendab seda, et praktiliselt pooled mehed jõuavad mehe ikka subfertiilsena. Ja see on ka see, et kui meil on IVF-i numbrid 5% juures, siis Taanis on need juba kaugelt üle 10%. Kuidas siis hinnata mehe viljakust? Et kahjuks on see, et tõesti see spermaanalüüs üksinda meil päris täit hinnangut ei anna. Esiteks on see äärmiselt suure kõikuvusega test, et üks esimene reegel on see, et üks analüüs ei anna lõplikult, okei, kui see üks analüüs on 5+, mulandimaht on korras, hormoonid on korras, siis me võime suure tõenäosusega öelda, et okei. Aga nii kui meil vähegi jõuame piiripealsetesse situatsioonidesse, siis meil on vaja oluliselt rohkem informatsiooni, minimaalselt 2 analüüsi. Nagu ma ütlesin, et paljudel juhtudel, mul on mitmeid juhte olnud see, et tuleb mees viljatus uuringutele ja ütleb, et kuule, et sorry, et mul just teine naine on rase, et noh, praegu ma käin küll jah viljatus uuringutele, aga tegelikult nii-öelda, et mu teine partner on rase antud momentil, et siin ongi niisuguse trikiteemasid, et anamneesid on olulised, läbivaatus on oluline. Me teeme praktiselt noh, mulandiseisundi hindamiseks ikkagi on hormoonuuringud, mida me näeme, eks ole, kui me räägime ravi kontekstis, siis üks olulisemaid teemasid, ma ei tea, kui ma sinna jõuan, et on lihtsalt oma tulemus näidata, et on põletikud on üks number üks teemasid, eriti meie Põhjamaade kliimas, et Lõuna-Euroopas võib-olla see ei olegi teema, aga Põhjala regioonis üsna oluline. Ja mida me siis teeme, et täiendavad uuringud, et leida nende probleemide põhjused. Ja noh, mis tegelikult, kus me vahepeal olime, aga kus me oleme tagasi liikunud võib-olla ka kompetentsipuuduses ja võib-olla ressursipuuduses on see, et tegelikult me peaksime hakkama võib-olla selle üldtervisele rohkem tähelepanu pöörama, sest epigeneetilised efektid on täna, eks ole, järjest selgemaks saanud ja täiesti selge on ka see, et ema ja ka täpselt samamoodi isa tervis viljastumismomentil võib programmeerida väga olulisel määral tegelikult lapse tulevast metaboolset profiili. Et paljud haigused eriteks ole siin ülekaalulisus, diabeediriskid, need võivad olla, kardiovaskulaarriskid, need võivad olla juba, eks ole, meil, ma näitan teile, et need on seotud rasedusaegset, aga tegelikult võivad olla juba nii-öelda enne seda rasestumise perioodi. Veel korra, eks ole, et spermaanalüüs ei tähenda otseselt mehe viljakust, et meil võib olla perfektse spermaanalüüsiga mees, aga tal ei ole mitte ühegi oma partneriga. Mul on selline, et kellel on 10 partnerit olnud, kellega nad on last soovinud, analüüs on perfektselt korras, mitte midagi ei ole õnnestunud. Kahjuks ei ole see ka päris nii-öelda lõpuni tõde. Siis kõige tähtsam on siis tõesti spermatosoidide arv, eks ole, et siin see normipiiriks ma juba kommenteerisin, et 40 miljonit, 15 miljonit on siis täna, eks ole, WHO normiks, kus 95% peaksid ühe aasta jooksul, kui naine on korras viljastuma ja see 0 ja 5 on siis 0 on see, et rasestumise tõenäosus on peaaegu olematu ja 5 juures hakkavad geneetilised rollid või nii-öelda probleemid ülesse minema. Siis mida me mõõdame, on spermide liikuvus, morfoloogia, need on nagu lisamõjurid, et sealt tuleb niiks absoluutsed põhjused suhteliselt harva ja võib-olla meie tingimus, nagu ütles, et võib-olla olulisema sugutrakti põletikud ja üks, mis on meil võib-olla keeruline diagnoosida autoimmuunreaktsioon, mis on väga raskelt tagasi pööratav, kui on autoimmuunreaktsioon oma spermatosoidide vastu, siis see on üks keerulisemaid tagasi pööratavaid. Kas meil kuskil kell ka on või sina ütled mulle, et palju mul ei jookse kahjuks? Ma küll tahaks, et ta jookseks, aga ei ole. Okei, viljakust palju? On veel? Okei, siis mul on aega. Väga hea. Siis on, mis on siis viljakust mõjutavad tegurid meestel? Et ma olen neid jaganud nagu 3 erinevasse gruppi. Üks on siis geneetiline ja varasarengukeskkond, teine on siis eluviis ja elukeskkond, mis mõjutab päris olulisel määral. Ja kolmas siis see, mis on nagu see kitsam androloogia, millega me siis oma arsti kabinetis rohkem tegeleme, on siis suguorganeid kahjustavad haigused ja nende käsitlus.
Seda slaidi te näete ilmselt päris paljudel kordadel täna veel, eks ole, mis enam-vähem kõigi meie slaidides on see sees. See ongi androloogia üks süda, et need probleemid, millega me tegeleme, tegelikult seotud paljude teiste meeste arenguhäiretega, sperma kvaliteedilangus, munandi vähk, hüpospaadid, laskumishäired, hüpogonadism hilisemas vanuses. Ja miks ma seda siin näitan, eks ole, ma eelmine kord näitasin teile, et vara geneetika ja varas arengukeskkond ei ole ainult geenid, mis määravad. Tegelikult määrab väga olulisel määral, eks ole, see sama keskkond, eluviis, emaüsas. Emaüsa on tegelikult 20. sajandil oli minu arvates naiste tervise sajandi õigusega. Sest tegelikult seal pannakse väga suures osas tulevane tervispaika ja see, mida on saavutatud günekoloogias, eriti meil günekoloogias sünnitusabis, erinataalne suremus ja kogu see kvaliteet, mida on saavutud, ma võtan sügavalt mütsi maha meie kolleegide günekoloogide ees, et see on fantastiline, mida te olete teinud. Ja see, ma arvan, et see aja jooksul kindlasti hakkab positiivselt mängima ka meeste tervisega üldiselt. Nii, teine teema, eks ole, mida meie olime võib-olla oma Põhjamaade Balti töögrupiga esimesed, kes üldse näitasid, oli see, et ema tervis ja ütleme, üks oli tervis ja teine on keskkond, nüüd on üks konkreetne näitaja, see ema suitsetame raseduse ajal. Ja siin on siis uuringud ilusti näitavad, eks ole, et kui ema suitsetab varases raseduse järgus, siis munandi maht on 10% madalam, spermatosoidide koguarv on 25% madalam, testosterooni langus on 20%. Ja mina võin julgelt üldistaks seda, et vaevalt, kuna me suudame seda munandit nii hästi lugeda kõiki neid funksioone. Maksa rakkeme üle ei loe ja neeru rakkeme üle ei loe, aju rakke ka mitte, et mina ikkagi väidaks, et see sama rasedusaegset olulisemad tegurid mõjutavad väga olulisel määra kogu mehe tervist. Et me suure tõenusega lõikame ära ikkagi väga suure osa sellisest funksionaalsest reservist. Ja siin me tõesti näitame, et umbes 20% on see maha lõikamine. Nii, järgmine on, eks ole, mis on nüüd minu võib-olla üks kõige olulisemaid uuringuid on meeste viljatuse põhjused Eestis, et seal me siis koondasime kokku 8518 meest, uuritud siis 2005-2013 meeste kliiniku algperioodil, mis oli erisus see, et maailmas ainsana ilmselt me olime ülikooli kliiniku, kuhu võis androloogi juurde pöörduda otse. Ja tänu, eks ole, süva uuringutele me võime öelda, et näiteks Y-kromosoomi mikrodeletsioonidest tellimustest tuli 93-94% meie poole pealt, me võime väita, et üle 90% viljatuse juhtudest, vähemalt raskemate viljatuse juhtudest oli käsitletud meie kliinikus. Ja see on selles mõttes maailmas täiesti unikaalne publikatsioon, et ma võin uhka olla, et vähemalt 40 citeeringut iga aasta praegu tuleb sellele artiklile. Et 6 androloogi, 4 laboranti, rasedate naiste mehed olid kontrolliks. Ja siis meil oli, jah, tõesti valisime sealt välja siis 1737 kõige raskemat viljatust. Ja mis oli veel? Standarditud protokoll, et meeste kliiniku eripära on see, et suhteliselt hästi on standardiseeritud kõik tegevused, et nad on nagu võrreldavad spermaanalyysid, hormoonuuringud, läbivaatus oli standardiseeritud nii meie kui ka rahvusvaheliste koostöögruppidega, mis meil on see Põhjamaade, Balti maade koostus. Artikkel siis ka siin, eks ole jälle Human Reproductionis, mis meil ikka ette tuleb võib-olla täna veel mitu korda. Ja mis seal siis tuli, eks ole, et see on nüüd keeruline segane slaid, eks ole, aga tegelikult ta näitab seda, et kui me vaatame viljatuse põhjuseid, siis siin on aspermia on see, et seemnepurset ei toimu. Seal me oleme põhjused praktiliselt 100% üles leidnud. Väga suur osa nendest on rasked seksuaalhäired, väga sageli neurogeense geneesiga või siis kasvaja operatsioonide järgsed. Meil on suhteliselt hea seis ka asospermia puhul, eks ole, kus me näeme, eks ole, kaks kõige suuremat gruppi on meil geneetilised põhjused ja suguteede sulgused, ka hypogonadism ja tegelikult arenguhäired. Kryptosospermia on see, et kui sperme on väga vähe alla 1 miljoni, seal täpselt samamoodi geneetika, aga hakkab tulema ka idiopaatilised põhjused ja mis on nagu probleemiks tegelikult, kus me täna oleme. Kui me räägime, et asospermia ja aspermia puhul on meil siin 100% ja 83% meeste viljatuse põhjuseid teada, siis kryptosospermia ja sealt edasi tegelikult me täna väga hästi neid meeste viljatuse põhjuseid. Ja nüüd on olemas, et ma saan ise jälgida. Aitäh. Nii, mis on veel, eks ole? Et üks on siis absoluutsed põhjused, mis on
suure tõenäosusega kontrollrühmas, mida ei esine ja mis on tõesti mehe viljatuse põhjused, aga nüüd kõige suurem grupp, kellega me tegelikult tegeleme, on üksed natukene kergemad teemad, see on siis mullandi koti veenilaiend, leukotsütospermia põletik traktis, kroonilised haigused, ülekaal ja rasvumine. Te näete, siin on eks ole kogu, et on rasedate naiste meeste oma rida on siis see kõige esimene, oot siin, ja ülejäänd on siis põhjusega ja idiopaatilised juhud. Te näete seda idiopaatiliste juhtude puhul varikotseele esinemissagedus peaaegu 2 korda kõrgem, leukotsütospermia esinemissagedus peaaegu 2 korda kõrgem, et me näeme, et need haigused on seotud. Aga miks nad on soodustavad tegurid? Sellepärast, et väga suur osa, eks ole varikotseelega, 90% varikotseelega meestest on tegelikult viljakad. Ei vaja kõik ravi. Et see on see androloogia, et 90-ndatel opereerisin kõik varikotseelega mehed. Täna, eks ole, saadan üksikud mehed tegelikult operatsioonid ei vaja seda. Siin me näeme küll, eks ole, see on jälle meie uuring. Nüüd siin Balti ja Taani, eks ole, andmed kokku panna, et me siis näitame kõige suurem uuring praegu varikotseele puhul. Me näeme, eks ole, ta tõesti mõjutab, eks ole, aga isegi kui meil on kõige suurem kolmandast me veeni laiend, siis enamik nendest meestest on täiesti viljakad. Ja see ongi see nüüd see androloogia kunst, eks ole, millega me tegeleme. Ja siin on see üks slaid ka selles, et mis on ravi tulemus, see ei ole võib-olla hea slaid, ma panin selle viimasel momendil, eks ole, et see on mu enda, eks ole, tulemused, et kui paljudel juhtudel on siis võimalik tegelikult, et meil on väga kehva spermaanalüüs, alla 15 miljoni, ja kuidas ma defineerisin, et spermatosoidide arvu tõus vähemalt 2 korda üle selle normi piiri, et kus me saime, isegi üks geneetiline põhjusõnnestus ravida. Aga see tähendab seda, et mitte kõik need geneetilised, kõik translokatsioonid ei ole ilmselt põhjused. Ma arvan, et ka teie puhul ei ole, günekoloogas ei ole see samamoodi. Sama on meil, eks ole, et kui õnnestub üks geneetiline ära ravida, mees viljakaks saadaks, ole, et siis see näitab, et tegelikult ei ole põhjus. Seksuaalhäired on see, mis on võimalik ravida. Ja teine, eks ole, munandid kahjustavad haigused, seal on see veenilaiend, on terve rida teis, eks ole, on põletikud seal juures veel. Ja mida on veel võimalik idiopaatiline viljatus? Ja mida ma tahtsin nagu rõhutada, mis meie tingimustes siin oli see, et kus on see eduprotsent? Tuleb väga sageli põletikest. Põletikud on ravitavad haigused, kui me suudame need perekonnast välja ravida, siis tegelikult tulemused on suhteliselt head. Et ma ei hakkan teid vaevama sellega, et kuidas mehe põletik võib tegelikult naise viljatust hoopis põhjustada. Nii, et olulisem mitte ravitavad, see on nüüd see, kus me jõuame kunstliku viljastamise juurde, mida me ei saa ümber pöörata, madalmunandimaht, krüptorhism, mumpsorhiidi, raskemad juhud, onkoloogilised häired, geneetilised, neid me ei pööra kuhugile. Et nende puhul ongi kunstlik viljastamine, aga paljudel juhtudel me siiski saame neid tulemusi, eriti need haigused. Aga hakkan ka siis kokku tõmbamaks, et mulle väga meeldib ikka see slaid, et meeste viljatuse põhjused, nagu ma ütlesin, et raskemad juhud me enam-vähem juba teame, kergematel juhtudel või nii-öelda piiripealsed juhud, seal me ei oska täna peaaegu 60% midagi öelda, et see state of art on, eks ole, suhteliselt nii-öelda ikkagi selle 90, ei ole päris ikka enam, see 10-90 natuke paremane. Aga sellega me tegeleme ka edasi. Et meil on praegu suhteliselt edukas, võiks öelda, teadusgrantkäigus. Professor Maris Laane eest vedamisel siis meeste viljatuse mono- ja digeensed põhjused. Täna võime öelda, et nendest 60% me oleme juba vastuseid saanud kuskil 15%. Et need, me väga loodame, et need esimesed olulised publikatsioonid tulevad veel sellel aastal 2-3 tükki välja ja paar tükki veel järgmisel aastal. Me arvame, et me suudame siin pakkuda lähiajal suhteliselt suurt revolutsioon, kuigi me oleme juba täna umbes, noh, ütleme, ma arvan, et üks 6-7 maailma mõistes väga olulist publikatsiooni suutnud, aga olulised veel on tulemas. Nii, ja tegelikult kõik see töö, noh, enamik, mida ma näitsin, oli meie oma tööd, et see töö on tegelikult suure meeskonna tehtud. Et see mina siin lihtsalt esindan seda meeskonda ja võtan seda au vastu siis, aga tegelikult on see suur meeskond teaduspoole peal, siis Maris Laan, Marina Grigorova ja teised rahvusvahelised, Nils Jörgensen, kes on Kopenhaagenist meil toetanud väga pikalt, on Konrad praegu Ameerika Ühendriikides, väga suur osa koostööd käib meil praegu Ameerika Ühendriikide National Institute of Health rahastamisega ja meeste kliiniku täis kollektiiv, siis arstid ja väga oluline on ka meie laborispetsialistide roll. Sellega ma lõpetaks, aitäh! See on meie väikse riigi suur õnn, et meil on nii tugev ja rahvusvaheliselt tugev
meestearstide uurimisrühm. Ma tänan professor Punapit ülevaate eest meeste viljatuse põhjustest ja annan sõna üle Tartu Ülikooli kliinikumi meeste kliiniku juhatajale, androloog doktor Kristjan Pommile, kes räägib siis ravivõimalustest. Aitäh! Aitäh ja tere pärast lõunat! Rõõm siis meeste kliiniku poolt rääkida sellest, et mis moodi me meeste viljatuse ravi käsitleme, aga alustuseks tundus asjakohane rääkida ka sellest, et mis moodi võib-olla üldtervisega seotud asjaolud meeste viljakust mõjutavad. Ja üks asi, mida me näeme nii naiste kui meeste puhul, et lapsevanemaks saadakse järjest vanemas eas ja kui vaadata neid vanusegruppe, missugune on olnud muutus siis viimase 30 aasta jooksul Eestis isaks saamise vanuse mõttes, siis me selgelt näeme, et kui 90-ndate alguses valdav grupp jäi siiski vanusesse 20-24 eluaastat, siis aastaks 2021 on kõige suurem hulk noortest ja vastsetest isadest vanusegruppist 30-34, ehk et 10 aastat vanemas eas. Mis seda nii-öelda statistikat vaadates ja kõvereid vaadates ei ole väga palju muutunud, on see, et üle 65-aastasena isadeks saavate meeste hulke on kõigi nende 30 aasta jooksul püsinud stabiilne, mis ma arvan, et on õnneks. Aga igal juhul on siin trendid, mis panevad mõtlema ja mis seostuvad üldtervisega ilmselgelt. Üks väga vahva uuring, mille tegid jaapanlased ja mille pluss oli see, et seal oli tõesti mitu tuhat meest võetud ja vaadatud, mis moodi kaasuvad haigused ja viljatus oma vahel seostuvad. Ning siin me näeme tegelikult just nimelt ka see isaks saamise vanuse mõju, mida vanemaks sa saad, eda suurem risk ilmselgelt on sul erinevate kaasuvate haiguste osas, hallitulpadega siis need mehed, kes olid viljatud ja tumedates tulpades need mehed, kes olid viljakad, oli ka kontrollgrupp juures, vaadati ja nagu me näeme, et selles vanusegrupis 35-39 näiteks, siis 20%-il meestest on erinevad kaasuvad haigused, mida edasi seda lapsesaamise soovi lükatakse, seda suurem on tõenäosus, et need kaasuvate haiguste murede tervist mõjutava hakkavad inimese reproduktiivtervist seal hulgas. Tulles Jaapanist lähemale Taani, siis Taanis ka üks väga põnev uuring disainitus, kus vaadati seda, et kas meeste viljatus kuidagi ka haiglas sattumisega seostub, mis ka tegelikult eelmise uuringuga sisult haakub, ka pea 5000 meest ja oli selge korrelatsioon, mida kehvem on su spermaanalüüs, eda suurem on šans, et sa mingisugusel põhjusel sattud ka haiglasse, vajad haiglaravi. Väga sageli need põhjused olid siin seotud ka südame veresoonkonna haigustega. Ehk et tänase viljatusravi üks võtmekoht, mis võib-olla jääb androloogi erialast hoopis kaugemale ja nõuabki sellist inimesele tervikun otsavaatamist ja laie käsitlemist, on seotud inimeste kaasuvate haiguste ja nende raviga ning kõige selle mõjuga meeste viljatusele. Ja nii iga arst, kes mis iganes haiguse puhul ravi alustab, võiks tegelikult alati küsida ja nagu me meeste vanuseid vaadates sõltumate east, küsida küsimuse, et kas sul on ka lähitulevikus näiteks plaanis veel perre juurde lapsi saada, ehk et neid võimalike ravimeid valides arvestada inimese reproduktiivtervist ja plaane laste saamisel. Sest on palju ravimeid, palju ravimgruppe, mis võivad olla siin oluliselt mehe viljakust häirivad, spermatogeneesi pärssivad, hypogonadismi tekitavad ja väga sageli on võimalik leida ka alternatiive, kuidas neid ravimeid siis meestele valida just nimelt kaasuvate haiguste mõttes. Aga tõesti, see on tänane üks selline viljatusravi väljakutse meile androloogidele, et saada hakkama vananemate meestega ja nende kaasuvate haiguste ja nende ravi planeerimisega koostus nende põhi raviarstidega.
Nii nagu professor Margus Punab ütles, siis tõesti kõige olulisem on see, et me suudaksime võimalikult täpselt diagnoosida, võimalikult täpselt saada aru, kus on see viljatuse murekoht ja väga paljuski selle esimese analüüside ringi järel, kus me oleme üle hinnanud mehe munandi suurused, vaadanud üle põhilised hormoonid, mis reguleerivad spermatogeneesi, saanud teada selle, kas seemnerakku eakulaadis on olemas, siis esimese nii-öelda jaotuse, kas tegu on raske viljatuse juhtumitega, kus on tegu aasospermiaga või kerge seemnerakkude hulga kvaliteedi nihkega, annab meile juba edasi ka need nii-öelda ravitaktika juhtjooned kätte. Mis kindlasti täna ka lisandub uuringukompleks on ultraheli uuringud, mis annavad väärt infot selle kohta, et milline võiks olla ka see ravi võimalik tulemuslikkus. Küritada ravi mahutada ära ühele slaidile ja liigitada viljatuse põhjused kolme gruppi, siis erinevate spermatogeneesi häirete puhul me saaksime appi võtta hormoonravi, mõnel juhul tuleb tõesti kasutada kehavälise viljastamise meetodeid ja ka seemnerakkude nii-öelda otse otsimist biopsia läbi munandi koest. Kui on tegu seemnerakkude transpordi häirega ehk olukorraga, kus seemnerakk ei jõua munandist eakulaati ja näiteks on obstruktsiooni tõttu, mõne läbipõetud põletiku tõttu tekinud see olukord, siis ka sellel juhul tuleb võtta appi kehaväline viljastamine. Või kui näiteks on tegu diabeediga, raskete närvisüsteemi haigustega, mis üle neurogeensete mehhanismide tekitavad eakulatsiooni häired, siis siin on ka erinevaid ravivõtteid, plus ka mõningaid tehnilisi abivahendeid, et aidata mehel siiski eakulatsioon esile kutsuda, nagu näiteks vibroeakulaator, mis tõesti diabeedi puhul meestega on olnud seljaaju vigastus, aitab siiski vältida kehavälist viljastamist või vältida enne kõike munandi biopsiat kui ühte invasiivselt protseduuri. Kõige suurema osa tegelikult moodustavad nii-öelda idiopaatilised juhtumid, kus me võib-olla küll näeme seemnerakkude morfoloogia muutust, seemnerakkude liikuvuse langust, mõõdukad seemnerakkude hulgalangust, mis sageli seonduvad erinevate kaasuvate haigustega, erinevate autoimmuunsete põhjustega seal hulgas ning siin kindlasti muutub ka väga oluliseks see, mis sugune on inimese tervise käitumine, ehk et ka nende soovituste andmine on kindlasti üks tegevus, millele tuleb tähelepanu pöörata ja millest kõikide meestega rääkida. Mõnest ravivõttest ka täpsemalt, et kindlasti on hormoonravi üks see, mis täna on ka tõenduspõhine tegevus. Paljugi viljatusravis meeste kontekstis me räägime empiirilisest ravist, kus erinevate ravijuhendite järgi me väga sageli igasuguste hormoonsüsteemi modulaatorite juures näeme alati soovitust või kokkuvõtet, et kasutage seda ettevaatusega ja tugevat evidentsi, et see on tõhus ja usaldusväärne ravivõte, mis kindlasti toob edu, on pigem vähe tõestatud, nõrgalt tõestatud või me ei oska selle kohta midagi öelda. Kui tegu on hypogonadotroopse hypogonadismiga, olukorraga, kus hypofüüsist FSH-d ja LH-d ei tule, siis tõesti on meil imeliselt toimiv ravi, FSH-ravi, suudame munandi tööle käivitada ja väga sageli see tõesti päädib sellega, et aasospermiaga mehel seemnerakud eakulaati ka tekivad. Vajadusel saab sinna juurde panna HCG, mis siis imiteerib luteiniseeriva hormooni toimet, ehk et korraga nii leidigi kui sertoleerakusüsteemi munandi stimuleerida. Juhul kui on tegu mõõduk oligosoospermiaga, saab tõesti kasutada ravimeid, mis aitavad nii-öelda võimendada hypofüüsitööd, tekitada olukorra, kus me suudame hypofüüsist rohkem saada kätte FSH-d, LH-d, üle selle stimuleerida spermatogeneesi munandites. Ülekaaluliste patsientide puhul, kellel on aromataasi liiaga tegemist, võib kaaluda aromataasi lisamist, aga nagu öeldud, need viimati mainitud ravimõtted jäävad kõik nii-öelda off-label nimekirja ja siin tuleb hästi kaaluda ja mõelda, kas see on mõistlik. Kogemuslikult mõningatel juhtudel toimib see vägagi hästi. Mis kindlasti ei sobi, on oma algatuslik või muul moel ka testosterooni kasutamine, anaboosete steroidide kasutamine, mis on võib-olla ka üks kasvav murekoht Eesti meeste viljatuse kontekstis, kus
siiski anaboolsed steroidid on üsna kergesti kättesaadavad inimestele ja kasutatakse neid teadmata ja teadvustamata neid ohte, mis võib tähendada mehe jaoks ka aasospermia tekkimist eriti pikaajalisel kasutamisel ja seetõttu kindlasti anaboolsete steroidide iseseisev kasutamine ei ole mõistlik mõte. Nii nagu professor Punab mainis, siis varikotseele on üks suur nii-öelda asjaolu, mis võib munandi funktsiooni ja talitust mõjutada, kuid sageli see väikene veenilaiend tegelikult kliinilist tähendust ei oma ja nii on vähemalt hetkel siis Euroopa Andrioloogia Akadeemia ühine arusaamine nendest juhtudest, millal munandi veenilaiend vajaks ravi nii-öelda tuginemas kahele põhjusele. Üks on selgelt viljatus, kui me on selge viljatus, pluss me näeme selle juures mingisuguse seemneraku kvaliteedi või parameetri nihet allapoole normi väärtusi, pluss see, et tegemist on viljaka naisega ning ka sellel juhul varikotseele näidustus, operatsiooni näidustus tuleks kõneks juhul, kui on tegemist nii-öelda noore partneriga, sest et selle nii-öelda ravitulemuse saavutamine võtab ka oma aja, kus mees taastub operatsioonist ning seega tuleb alati nii-öelda operatsiooniravi soovitust andes olla nii-öelda kaalub võtta arvesse kindlasti ka naise vanust. Teine varikotseele operatiivse ravi sekkumise näidustus on tõesti püsiv valu, mida ka õnneks harva, aga siiski noorematel meestel ka esineb ning sellel juhul tõesti me ka näeme, et peale operatsiooni tegemist kaob nii valu, kui paranevad ka seemnerakkude parameetrid spermaanalüüsis. Omaette suure gruppi viljatusega seotud põhjustest moodustuvad erinevad põletikud kuse suguteedest, lisasugunäärmete põletikud, suguhaigused, eesnäärme põletikud, millest seoste mõttes tuleb juttu järgmises loengus Paul Korovitsi poolt. Aga igal juhul viljatuse ravis kindlasti põletike ravi erinevate ravimehanismidega, erinevate ravivõtetega moodustab ühe väga suure osa. Suur küsimärk on see, et kas apteegi riiulitel olevad toidulisandid või internetis reklaamitavad toidulisandid teevad midagi head või ei tee. Et väga lihtne on ise tõtata apteeki, vaadata sealt kõige värvilisem pakend, millel on kõige kõvem nimetus, Power Superman ja pildi peal on kindlasti ka neli last ja raudselt see toimib. Ka hästi uskuda, siis tõenäoliselt toimibki ja tõesti on ka erinevaid uuringuid, mis on uurinud erinevate antioksidantide, vitamiinide mõju nii seemnerakkude liikumisele, DNA fragmentatsioonile, seemneraku peas, kromatiini terviklikkusele ja tõenduspõhisus selle kohta osalt on meil tõesti väikeste uuringute näol õnneks ka olemas. Aga igal juhul jääb alati küsimus see, et kas sealt antioksidantide kogumikust me saame lõpuks tulemuse, kas see äkki oma hoopis negatiivset mõju, et me normaalse sellise oksidatiivse stressi taseme viime liiga alla või me ei saa mingit mõju või me ei tea, mida me saame. Ja päris täpselt vastus sellele küsimusele tegelikult ka tänasel päeval ei ole. Kui võtta Cochrane'i andmebaasist, mida võiks pidada usaldusväärseks sõltumatuks nii-öelda allikaks, siis eelmise aasta teises pooles avaldati, mis peaks olema kõige värskem kokkuvõtte sellest, mida antioksidantid, vitamiinid viljatuse ravis meeste puhul võiks tähendada ja sellest kokkuvõttest võtta välja kolm nii-öelda statementi, siis esimene on see, et see tõesti võib seostuda elussünni ja kliinilise raseduse saavutamise suurenemisega, on uuringuid, kus see on olnud tõestatud ka IVF tulemuslikkusele, on mõnende uuringute järgi aidanud kaasa eelnev antioksidantide kasutus. Samas see tõenäosus, et see efekt on suur, on seotud erinevate nii-öelda küsimustega ja on löötud ka sellise tõdemuseni, et antioksidanti tarvitavatel viljakuse langusega meestel sünnib siis kuskil kuni 30 paaril laps 100 paari kohta. Ja kui jätta välja sellest Cochrane'i analüüsist need uuringud, mis võisid olla kuidagi kallutatud eelarvamustega, siis tegelikult sellist tõenduspõhist tugevat soovitust me täna anda ei saa.
Kuid jällegi mõnel juhul õige antioksüdandi valik võib olla põletiku järgses ravistrateegias, toetavas ravistrateegias täiesti omal kohal, aga kindlasti mitte kõigile ja peoga. Mis veel lisaks meeste viljatusravis väärib meelespidamist? Et kindlasti on oluline ka see, kas need mees ja naine omavahel suguelu elavad, kui tihti nad omavahel kokku saavad, kas nad elavad ühes koos, mis sugune on nende partnerlussuhe. See kõik väga selgelt mõjutab ühpidi nii ravisoostumust, kui tegelikult ka seda, kas siis planeerimine ja proovimine lõpeb raseduse saavutamisega. Kohati on kurb, kui mees vastuvõtule tulles räägib, et naine saatis, et tema tahab, naine tahab kangesti last saada ja siin ma nüüd olen. Vaatab nukralt maha ja et tehke, olge hea midagi. Et ilmselgelt sellele mehele üks kõiku head raviskeemi või lahendust pakkudes, ta ilmselt jätab pool tegemata, jätab suitsetamisest hoobumata, jätab võib-olla pidudel kõva pidutsemise ikka oma ellu nii-öelda alles, et selles mõttes laste saamise puhul kindlasti partnerlussuhe ühine soov on mõnes kohas vägagi määrav just nimelt nii ravisoostumuse kui see lõpptulemuse saavutamisel. Mida täna ka esimeses loengus mainiti, on see, et täna me oleme õnneks õnnelikus olukorras, kus tervisekassa maksab kinni sugurakkude säilitamise, juhul kui on algamas kas keemiaravi või mõni muu kahjustav ravi, mis viljakust võib pärssida taas pöördumatult, või on ka mõni terviseseisund, mis võib viia selleni, et seemnerakke näiteks enam ei ole. Nii näiteks ka esimest tüüpi diabeedi puhul võib tekkida juba väga noore seas olukord, kus eakulatsiooni ei ole enam võimalik saavutada või on see raskustega, ehk et mõnel juhul täna oma kliinilises praktikas olen ka esimest tüüpi diabeediga meestel pannud seemnerakud külma just nimelt noorema seas, kus veel siiski ravimite abil on võimalik neid seemnerakke saada eakulaadist, mitte läbi munandi biopsia. Ehk et juhul, kui leitakse pahaloomuline haigus, aadetakse patsient onkoloogi juurde, vajab ta kirurgilist sekkumist, keemia kiiritusravi, siis kindlasti jällegi sõltumata mehe vanusest tuleks mainida seda, et juhul kui te soovite lapsi tulevikus saada ja omada selleks nii-öelda lisakindlustust, siis on võimalus seemnerakud säilitada Eesti viljatusravi keskuste juures. Parim ravi mõnes mõttes on ennetus ja paar nüanssi ka eluviisist ja meeste viljatusest. Et ilmselge on see, et kõik, mis ülemäärases doosis on kahjulik, mis võib tunduda hea, siis tegelikult mehe viljakusele see head ei tee. Nii vähene füüsiline aktiivsus, mis võib tõsta munanditemperatuuri, pärssida see läbi seal, see spermatogeneesi, vähe liigne kohvi tarvitamine, liiga rasvarikka, liiga kõrge kaloraažiga toit, väga kõrges ja püsivas stressisituatsioonis elamine, ilmselge suitsetamine, kõrge alkoholide arvutamine, nagu räägitud, kõrges temperatuuris pidevalt töötamine. Need kõik on asjaolud, mida osasid on võimalik inimestel ka endil muuta. Paar nüanssi, millest võib-olla pole nii palju räägitud ja veidi siis ka e-sigaretist, et kas e-sigaret omab mõju või mitte. Õnneks meie head Taani kolleegid on teinud uuringu ja vaadanud seda, kas e-sigaret spermatogeneesile omab mõju või mitte ja selle uuringu järgi saime me siiski teada seda, et jah, ka e-sigaret igapäevasel tarvitamisel selle uuringugruppi järgi on nendel meestel madalam võrreldes nendega, kes e-sigaretti ei kasuta. Ehk et kindlasti tegemist ei ole nii-öelda süütu asjaga ja kõik need moodsad nii-öelda suitsetamisvahendid, mida on võimalik osta, võivad omada negatiivset mõju. Kõike me lihtsalt ei jõua alati nii ruttu ära uurida, et need tehnika kahjustavate võtete osas areneb mõnikord kiiremini, kui kliinikute, ülikooli kliinikute võimekus kõigi nende mõju uurida ja sageli see mõju ei avaldu ju mitte kohe, vaid aastate pärast. Aga igal juhul e-sigarette negatiivne mõju on tõestatud. Sama puudutab ka kanepit. Regulaarne
iganädalane korduv kanepi kasutamine on pühenduspõhise teadmise järgi seotud nii eakulaadi hulga kui ka seemnerakkude hulga liikuvuse ehituse langusega. Ja kindlasti ei ole selle slaidi mõte see, et kord kvartalis või kord aastas kanepi tarvitamine on lubatud ja soositud tegevus. Veidika operatiivsest ravist ja kunstlikust viljastamisest. Juhul kui me tõesti seemnerakke ei leia ja ükski ravivõte seda esile kutsuda ei hakka, stimulatsioonravid ei tööta, siis tuleb appi võtta munandi biopsia. Nii obstruktiivset tüüpi aasospermia kui ebaselge põhjusega aasospermia puhul. Ja kui edukas see on? Siin kohal on hea näidata Ida-Tallinna keskhaiglas tehtud munandi biopsiate tulemuslikkuse kohta lühiülevaadet, mida me tänaseks ei ole veel publitseerinud, oodan, et jõuan ka selleni. Vaatasime 2009 kuni 2019 aastate jooksul tehtud munandi biopsiaid, üle 117 meest siis ei kokku ja tänaseks päevast neist 35 on saanud isaks, kokku on sündinud 45 last. Ja nüüd elussünni määr selle väikese gruppi järgi tuli lausa 67%, mis on tõesti väga, väga hea. Obstruktiivse aasospermia puhul oli ta 75%. Ja 23 meest nendest tänaseks ei ole veel need seemnerakke, mis biopsiaga kätte saadi kehaväliseks viljastamises kasutanud, nii et võimalik, et selle tulemusel sünnib lapsi juurde. Ehk et igal juhul munandi biopsia ja see läbi saadud seemnerakud koos väga hästi töötavate IVF-kliinikutega on üks viis, mis tõendatult ka täna Eestis toimib väga-väga hästi. Väga sageli jääb see põhjus meil ebaselgeks, me ei tea, miks mees on viljatu ja nii on see ka aasoospermia grupis, kus meie oma tehtud uuringu järgi 17% juhtudel me tegelikult ei leidnud põhjuslikku seost. Ja siin võivad appi tulla tegelikult ka uued ravivõtted, diagnostikavõtted, näide siis Münsteri ülikooli tehtud uuringust, mis puudutab geneetikat ja aasospermiat. Ehk et seda, kas me suudame kuidagi saada ka oma raviotsustes mingit lisainfot. Ja kui võtta aasospermiaga suur grupp patsiente, üle 1000, pea 2000 meest, siis esimest uuringute järel meil kuskil 70% juhtudest jääb idiopaatiliseks. Kui me võtame appi lihtsamad standard geneetika uuringud, karotüüpi, Y-kromosoomi mikrodeletsioonid, siis meil see hulk, kus me saame öelda põhjuse, selgelt väheneb, kuid ometi jääb veel väga suur hulk idiopaatilist viljatuse põhjuste hulka kaasospermia grupis sellega alles ning siin võivad tulla appi tulevikus ja juba täna osalt ka tulevad geenisekveneerimine, eksoomisekveneerimine või ka paneelanalüüside sekveneerimiseks. Ja mis selle kliiniline tähendus ja raviotsuste tähendus on see, juhul kui me leiame üles mõne geeni vea, mille puhul me selgelt teame, et tegemist on spermatogeneesi arresti tüüpi, kus spermatogenees peatub mingis kindlas staadiumis ja sealt ei ole võimalik ka sellel munandi biopsial seemnerakke saada, siis me suudame tegelikult ju ära hoida ühe invasiivse protseduuri, hoida ära ka munandi biopsia kahjulikud mõjud, pluss ka võita tegelikult aega ja otsustada juba varasemalt doonorrakkude või muude kasutavate meetodite kasuks. Ehk et geneetika ilmselgelt on ka tulevikus mõjutamas neid raviotsuseid, mida me viljatusravis meeste puhul rakendame. Ehk et igal juhul kõigil meestel tuleb enne munandi biopsiat teha geneetika analüüsid, et just nimelt hinnata seda, kas seemnerakkude otsimine munandist on mõistlik tegevus, kas peaks tegelikult kaaluma ka embrio geneetikat enne embrio siirdamist, millest täna teises pooles tuleb ka juttu. Kas me peaks soovitama loote geneetika uuringuid kindlasti või me peaksime tõesti kohe välja pakkuma doonor seemnerakkude kasutamise. Ning kindlasti nõustama tegelikult ka nende riskide osas, mis võivad selle geneetilise leiuga ka inimese üldtervist ja tema järglaste tervist mõjutada. Lõpetuseks
üks näide Rootsi viljatusraviregistri andmete põhjal tehtud uuringust, mis ei räägi viljatusravi tulemuslikkusest, vaid sellest, mis räägib nendest meestest, kes läbi viljatusravi saavad lapsi. Ja sellest paar aastat tagasi avaldatud uuringust, mis hõrmas paari aasta kümne kehapälise viljastamise läbi saanud mehed, võttis kõrvale terved mehed, andis meile teadmise, et mehed, kes saavad lapsi läbi kunstliku viljastamise, on oluliselt suurem risk, 30-60%, 30% IVF-i puhul, 60% IVF-X-i metoodika puhul, haigestuda eesnäärmevähki võrreldes loomulikul teel rasestuvate meestega. Ning samuti selle sama registri andmete järgi me teame, et ka nooremas eas eesnäärmevähki haigestumine nendel meestel on kõrgema riskiga. Ehk et viljatust ravides me ei tohi kunagi oma tegevust lõpetada sellega, et me saime kätte selle seemneraku, sündis laps, vaid mõtlema päris kindlasti ka sellele, mis sugune on selle mehe edasine tervis, et olla heaks isaks ja loodetavasti ka vanaisaks oma lastelastele. Ning lõpetuseks, tänu Rootsi registrile on meil hinnalised teadmised ja ma arvan, et ka Eesti vajaks sellist viljatusravi andmekogu, et me veel paremini suudaksime kaardistada nii naiste kui meeste viljatuse põhjuseid, osata paremini hinnata neid kaugtagajärgi nii sündivatele lastele kui ka neile, kes osalevad viljatusravis paarina, emana, isana või ka doonorina ning teha see läbi ka kvaliteetset ja veel põnevamat teadust. Aitäh teile! Head saalis viibijad, ma tuletan meelde, et Slido programmi abil on võimalik kõigil esitada küsimusi ja meie sessioon lõpeb hiljem sellise paneeldiskussiooniga, et kõik küsimused selleks on väga oodatud. Aga selle esimese poole sessioonist, selle meestekeskse sessiooni võtab nüüd kokku doktor Paul Korrovits, Tartu Ülikooli Kliinikumi meestekliiniku androloog, kes siis räägibki meile, et millised terviseriskid on neil meestel, kes pöörduvad oma viljatusravi probleemidega tohtrite poole. Tervist. Viidates Kristjani ettekandele, kus ta mainis, et isaks saamise vanus järjest tõuseb, siis minu enda näitel võin öelda, et ka meeste viljakusega on seotud mõned terviseriskid. Peamised neist on pidev unedefitsiit, närvide katkemise oht ja kahtlemine oma vaimses tervises. Selle kõige juures siiski püsib lootus, et see kõik kunagi läbi saab. Nii et siin ma olen. Aga selle ettekande pealkirja on hoopis meeste viljatusega seotud terviseriskid ja no, minu eesmärk oleks anda selline hästi lühike ülevaade ja võib-olla rõhutada mõnda põhiteemat, et mitte väga minna detailidesse, sest et muidu lihtsalt see fookus kaob ära ja nii lühikes ajaga nii või teisiti kõike lahti ei seleta. Nii et kui esimene ettekanne rääkis põhjustest ja teine ettekanne rääkis ravist, et siis minu ettekande nagu fookus on terviseriskid, mis on põhimõtteliselt olemas siis nii-öelda enne patsiendi vastuvõtule pöördumist, kui tõenäoliselt jäävad ka alles pärast ravi. Ehk siis võib-olla pärast seda, kui paar on ta saavutanud raseduse ja nii-öelda pereplaneerimine on õnnestunud. Et mis saab siis nendest terviseriskidest? Et
kas me tegeleme selle mehega edasi näiteks või mitte. See, sellest me nüüd praegu ka lühidalt räägime. Ja teemade ring puudutan siis hästi lühidalt TDS-i, ehk siis seda munandi tüskeneesi või vaegarengu sündroomi. Toon välja mõned seosed üldhaigestumise ja muude terviseriskidega. Mainin siis seoseid ka meheviljakuse ja südame veresoonkonna tervise vahel. Vaatame üle mõned seosed viljatuse ja põletikega ja millele siis selle kõige kokkuvõttes tähelepanu pöörata, kui vastuvõtule satub siis viljatuse anamneesiga mees, sõltumata siis kelle juurde ta satub, kas perearsti või minu poolest kardioloogi või ükskõik tegelikult millise spetsialisti juurde. Et siin on siis mõeldud, et kui ta ei tule kitsalt ainult nagu meestearsti vastuvõtule. Nii. Ja mul on vist natuke ajavõlg ka, et või ajadefitsiit, et ma pean pisut kiiremini tegema, et me lõpetame siis veerandiks. Ja. Nüüd munandi vaegarengu sündroomist sarnast slaidi nägite juba üleelmises ettekandes ja nagu lubati, sarnaseid slaide tuligi veel, nii et see on põhimõtteliselt sama skeem, mis te olete juba korra näinud. Et siis koos mõjus geneetiliste keskkonnategurite vahel võib kujuneda selline munandi vaegareng või vaegarengu sündroom, mis võib viia siis põhimõtteliselt nende sugurakkude arengu häireni androgeeni defitsiidini ja sealt tulenevalt siis erinevate kaasa sündinud või elujooksul tekkivatesse enda siis tervisehäiretesse, kuni siis munandi kasvajani välja. Ja siia alla kas sellel on pointer ka? Ah. See. Jäigi sinna. Aha. Nii. Et põhimõtteliselt see kõige ülemine kast, eks ole, see spermakvaliteedi langus, on siis peamiselt see, kuidas need mehed jõuavad meie vaate välja. Sest et enamasti see viljakuslangus võibki olla esmane pöördumise põhjus. Ja kui me sealt hakkame neid edasi vaatama, et siis me leiame riburadapidi osadel neist ka teised siis selle TDS-sündroomi nagu sellised tunnused üles, aga kindlasti see ei tähenda, et kõikidel TDS-meestel on see pilt samasugune. Et see on väga heterogeenne grupp ja isegi selle levimust on väga, väga raske hinnata, sellepärast, et noh, alustas ka sellest, et meil on keeruline öelda, et kust nii-öelda algab või lõpeb mõne konkreetse häire selline määratlus või definitsioon. Ja kui me jõuame siin veel põletikeni, siis see lugu läheb veel keerulisemaks. Aga nendel meestel siis tegelikult lisaks standarduuringutele, millest oli siin juba diagnostika osas juttu, et me teeme siis nii-öelda sellised lisauuringud selleks, et paremini dokumenteerida see leid. Et siis lisades siia ultraheli uuringud ja ka antropomeetrilised ja vajadusel siis ka kasvaja markerid plus geneetika. Aga no, kuna need uuringud nad lähevad nii-öelda step by step pärast kallimaks, et siis see on ikkagi väga, väga selekteeritud grupp patsiente, kellel me neid teeme. Aga hetkel vähemalt meestekliinikus on see nii-öelda algoritmi juba päris hästi nii-öelda sisse õlitatud ja töötab. Ja neid mehi me siis võtame jälgimisele ja noh, kõigepealt siis tuvastame ja siis jälgime, et ka edaspidi. See on siis nagu vastus sellele küsimusele, et mis puudutab neid nii-öelda TDS-tervise riskidega viljatud mehi, et siis kindlasti nende nii-öelda selle viljakusprobleemi võimaliku lahendamisega ei lõppe nende jälgimine meie juures. Ja millise skeemi järgi see siis käib, noh, et siis see siis sõltub nagu
sõltub, mida me jälgime. Et kui näiteks mehel on testist mikrolitiaas, ehk siis väiksed sellised valged mummud, mis on näha ultraheli uuringul, mis on siis põhimõtteliselt sellised hüaliinkehakesed, siis need võib olla rohkem või vähem, mõnikord see munand näeb välja nagu tähis taevas ja nendel on selline kirjeldatud oluline seos võimaliku siis munandi kasvajaga hiljem. Nii et neid mehi me ka jälgime. Kirjanduses on üsna vastuolulisi andmeid selles suhtes, et kui kaua neid jälgima peaks. Et mõned soovitavad, et korra kaks vaatate ultraheliga ära, kui dünaamikat ei ole, jätka nad rahule, nendega ei juhtu midagi. Teistel juhtudel need jälgimis soovitatavad skeemid on ikkagi pikemad. Et nii nagu ka teistes teemades, et sellist nagu konsensust on väga, väga üksikutes küsimustes. Et enamasti on ikkagi nii, et ühed teevad nii, nagu nende koolkond teeb, ja teised teevad nii, nagu nende koolkond teeb. Aga meie siis meestekliinikus sõltuvalt sellest kolde leiust, et siis me jälgime neid intervallidega 6 kuud kuni 2 aastat ja vajadusel suuname siis edasi uroloogidele, kui me leiame, kui on kahtlane kolde leid, et siis neid näiteks biopteerida. Ja muidugi kasvaja käsitluseks. Nüüd krüptorismi, hüpospaadia ja geneetiliste defektide puhul siis on kindlasti vaja ka regulaarne jälgimine keha, ehituse, hormoonide ja viljakusparameetrite osas. Ja siin võib see ka ultraheli siis intervallidega 1 kuni 4 aastat olla, sõltuvalt siis probleemist. Ja kui me leiame hypogonadismiga mehe, kes kuulub siis ka sellesse nii-öelda TDS-gruppi, sest androgeenide defitsiit on üks osa sellest TDS-ist. Et siis lisaks hormoonasendusravi vajaduse hindamisele, et siis me kindlasti lisame sinna ka üldtervise markerid, sest hypogonadism ise on juba riskitegur nende muutuste suhtes, nii kardiovaskulaarne kui siis nii-öelda kaalumuutused ja selline, ütleme sellised androgeenide funktsiooni defitsiidi sümptomid või tunnused, mida me siis jälgime. Ja vajadusel saame siis sekkuda. Et üldhaigastumusest rääkides, umbes 10-15% genoomist on seotud reproduktiivfunktsiooniga. Et on täiesti loogiline eeldada, et on teatav kattuvus teiste füsioloogiliste protsesside, funktsioonide, haigustega. Ja selle tõttu, kui me näeme näiteks mingeid viljakusega seotud mutatsioone, siis enamasti need avalduvad ka teistes nii-öelda valdkondades. Et siis siin on näiteks süstilise fibroosi transmembraanse regulaatori mutatsioonid võivad anda seemnejuhade puudumist ja siis ka süstilise fibroosi fenotüüpi. Et samamoodi siin mitte obstruktiivse asospermia ja kolorektaalvähi seosed, asospermia ja munandevähi riski seosed, mis on natuke loogilisem seos, aga see seos, selle vist tuleb järgmisel slaidil see täpsem seos. Ja Klinefelteri sündroom, see on siis nagu vist kõige sagedam selline raske geneetiline sündroom, mida me näeme androloogias, et siis nendel on selgelt kõrgem risk südame veresoonkonna haiguse, metaboolse sündroomi, diabeedi ja erinevate kasvajate tekke suhtes. On erinevaid selliseid suuremaid uuringuid, kus on siis on ka näha see seos viljakuslangusega meeste ja siis nende kõrgema üldhaigestumise riski vahel. Et ükskõik siis, mis instrumendiga neid siin on mõõdetud, et siin kahes esimeses näites on seda hinnatud siis sellise Charlestoni koomorbiidsusindeksi järgi, kus hinnatakse, kui mälu ei peta, 22 erinevat terviseparameetrit, on erineva haiguse suhtes, neid jälgitakse. Ja
ja samamoodi siis selline suurem viljakuslangusega meeste uuring, 76 000 uuritavad jälgimisaega 8 aastat, et siin on siis üsna oluliselt kõrgemad vähiriskid, mis on siin välja toodud. Et siin on, noh, ühesõnaga, ükskõik kuidas pidi vaataks, need seosed ikkagi tulevad välja. Et järelikult seal ikkagi midagi on, et viljatus ei ole asi iseneses. Ja osaliselt just selle tõttu, et see kattuvus teiste geenidega on lihtsalt niivõrd suur. Oligospermia viljatusega meeste munandivähi risk on eri uuringute järgi 12-20 korda kõrgem, mis tõttu need mehed kindlasti vajavad ka jälgimist ka edaspidi, siis sõltumata sellest, kas nad on viljatus ravi käsitluses praegust. Ja kui spermas on rohkem kui 2 parameetri kõrvale kaldet, siis nende meeste suremusrisk väidetavalt on üle 2 korra kõrgem jälgimisaeg siin 22 aastat. Noh, kindlasti ei põhjusta nende surma need 2 spermaparameetrit, mis paigast ära olid. Eks ju. See on kombineeritud toime või multifaktoriaalne. Südame veresoonkonna poole pealt, et nendel meestel esineb enam ereksiooni häirid, ühesõnaga viljakuslangusega meestel. Ja see omakorda on juba sageli selge seos südame veresoonkonna haigusega. Noh, kõige sagedamini südame iskeemia tõbi. Ja seda näitab ka siis nagu tervete meeste uuringud, kus madalamate viljakusnäitajate korral on diabeedirisk 1/3 võrra suurem ja peaaegu poole suurem risk siis südame iskeemia tõvetekkeks. Hypertensiooni puhul see leid nii selgem nagu ei olnud, et siin oli madalam testosterooni tase oli nagu võrdluses normotensiivsetega, siis aga siin võis olla segavaks faktoriks see hypertensiooni ravi ise. Nii et siin on natuke niisugune kahtlane, aga neid seosed on otsitud. Nüüd sugutrakti põletik osas me näeme neid vastuvõtus kuskil 6-15% vahel, siin sees on ka meie enda uuringud. Nii et see on meie patsientide osakaal siis nende urogenitaaltrakti põletike või infektsioonidega. Probleem nende põletikega on see, et nende diagnostilised ravikriteeriumid on puudulikud, mis tähendab, et on ka väga raske läbi viia standardiseeritud suuri teadusuuringuid. Ja sellel lihtsal põhjusel tekib suhteliselt vähe nii-öelda sellist tõenduspõhist materjali, mida panna ravijuhistesse. Ja sellel põhjusel ka need probleemid on, nende probleemidega tegelemine on ravijuhistes ala esindatud. Nii et üks asi viib teiseni. Nii, et selline on see nii-öelda selline hetke reaalsus. Ja need põletikud ise siis on peamiselt assendeeruva geneesiga alumisest traktist üles, nii nagu asjad ikka käivad. Ureetrast edasi ja kuni munandini välja. Et olenevalt siis sellest, kuhu see põletik pidama jääb, seal me teda siis diagnoosida ka saame. Ja infektsiooni korral enamasti meil on ka suguhaiguste tekitajad või siis peamised uropatogeenid, siis noh, loomulikult kooli, klepsella, siis staphylostreptokokid. Ja kuidas viljakuslangus tekib? No seal on ka mitmed variante. Üks siis variant, et kas patogeeni otsene mõju või siis üle patogeeni nii-öelda produktide, toksiinid näiteks. Kaudne mõju siis läbi tsütokiinide või siis reaktiivsete apniku osakeste, suguteide obstruktsioon ja noh, siis muud põhjused, näiteks lokaalne immuunregulatsiooni häirumine. Ja siit slaidilt ma kindlasti mainin seda, et alumise suguterakti põletikud mõjutavad viljakust oluliselt vähem kui ülemise trakti põletikud. Ja põhjuseks on lihtsalt see, et nii-öelda spermide kontakt siis selle põletikuga on munandis ja munandimanuses väga palju pikem kui nende nii-öelda spermide kontakt siis ülemise või vabandust alumise sugutraktiga, ehk siis eesnäärme või siis näiteks seemnepõiekeste sekreediga. Et juhul, kui seal põletik on sees, siis tegelikult spermatosoidide kontakt sellega ei ole nagu nii pikk. Aga probleem on selles, et munandi maht ja munand annavad alla 5% spermamahust. Nii et tegelikult, kui me selle spermaanalüüsi teeme, siis me võime lihtsalt selle nii-öelda
põletiku nii-öelda ülemise sugutrakti põletiku seal lihtsalt maha magada, sest et see maht on lihtsalt niivõrd väike. Ja suguteede obstruktsiooni korral siis see oli ka siin eelmistes ettekannetes olemas, et tegelikult seda obstruktiivset asospermiat on umbes 40% ja nendest omakorda kuni pooltel juhtudest on tegemist põletikulise põhjusega. Et siin on see vahe 18-47%, see kõlgub nii-öelda arenenud ja arenevate riikide vahel või arenguriikide vahel. Nii et see sõltub üsna meditsiiniabi kvaliteedist. Ja noh, kokkuvõttes, et enamik neid terviseriske viljakuslanguse tuvastamise, nad ei ole veel nii-öelda kaebustega, nad ei ole manifesteerunud, nii et on sellised nagu vaikivad terviseprobleemid. Ja juhul, kui need mehed satuvad vastuvõtule, et siis noh, küsimusele, et mida neil siis nagu jälgida või mida teha, et siis siin on selline esmane nagu loetelu sellest, et millele võiks tähelepanu pöörata, et noh, loomulikult kardiovaskulaarmarkerid, lipiidid, glükoosiaine vahetus, kehaehituse näitajad, eks ju. Siis kilpnäärme funktsioon, võib-olla uriiniproovidest nii-öelda selle hematuuria või mikrohematuuria jälgimine ja PSA. Et see oleks nii-öelda see pakett, mis nagu kasvab välja nendest terviseriskidest, millest siin juttu oli. Ja kokkuvõttes, et mehe viljakus on üldtervise indikaator. Ta ei ole ainult nii-öelda viljakuse endaga seotud. Nii et see viljakuse, mehe viljatuse või viljakuslanguse käsitlus kindlasti ei tohiks lõppeda kunstliku viljastamisega. See on võib-olla selle ettekande põhisõnum. Ja viljatus on enamasti mitme põhjuseline ja seda ühte konkreetset põhjus sealt on enamasti väga keeruline välja tuua või isegi võimatu seda teha. Ja viljakuse seos üldtervisega, ta on nii põhjus kui ka tagajärg. Et ta võib olla selle üldtervise nii-öelda riskide tagajärg kui ka nende põhjustaja. Nii et see võib olla mõlemad pidi ja selle peale kindlasti peaks ka mõtlema. Aga mina tänan tähelepanu eest. Suur aitäh doktor Korrovitsile, kes täpsustas väga võimsalt nüüd seda personaalmeditsiini teekaarti viljatusraviga meeste jaoks, et aitäh. Meil on aega väikeseks sirutuspausiks ja ma palun tagasi saali tulla kell 15.30, nii nagu ka päevakava ette näeb. Head kolleegid, ma loodan, et enamik teist on pärast väikest sirutuspausi jõudnud tagasi. Me jätkame naisteviljatuse teemal ja ma annan sõna Ida-Tallinna Keskhaigla viljatusravikeskuse naistearstile doktor Kai Haldrele. Nii, tere ka minu poolt ja aitäh kõigile organiseerijatele kutsumast. Ma näen, et rahvas veel koguneb, aga vist alustame pihta. Et minule anti siis selline ütleme, mõneti ebareaalne ülesanne käsitleda 20 minuti jooksul siis naise viljatuse diagnostikat ja ravi. Aga tore on see, et selle sessiooni pealkiri on siin tänapäeva viljatusravi proovikivid, nii et ma siis mõtlesingi, et mis mulle nagu pähe kargab, et millele ma võiksin, noh, mis minu jaoks on võib-olla proovikivid ja eks see selektsioon on nüüd natukene subjektiivne, mida ma siin siis esitan. Nii, vaatame, kuidas... Aha. Nüüd viljatuse diagnoosimine. Ma sain aru, et siin sessiooni alguses oli natukene juttu sellest diagnoosist, et me siis võiksime kõigi juhiste järgi siis alustada viljatuse uuringuid, kui naine ei ole rasestunud 12 kuu jooksul ja see seksuaalvahekord siis on vähemalt 2-3 korda nädalas. Esineb soov rasestuda ja loomulikult peaksid siis sellel ajal käima ka menstruatsioonid, vähemalt kord siis kuus. Nüüd küsimus ongi selles, et see üldine diagnoos, et kuidas ta pädeb ja mis vanuses ja mida me peaksime sellest siis nagu arvama ja millal siis tegutsema või mitte tegutsema. Nüüd on siis niimoodi, et siin on üks niisugune, aha, see null tähendaks siin siis ovulatsioonipäeva.
Ja tihti peale tulevad meile patsiendid, kes on endal mõõtnud igate pidi, et nüüd mul on ja siis saadakse kokku ja siis on võib-olla see ainus seksuaalvahekord või on ta siis mingit moodi ajastatud ja inimesed on väga suures stressis, et siis ütleme selle slaidi sõnum oleks see, et noh, et selle viletuse diagnoosi juures ka, et kui sageli see seksuaalvahekord võiks olla optimaalne, on vanajumala poolt ette nähtud nii-öelda 2-3 korda nädalas ja kui on tehtud ka näiteks seksuaalkäitumise uuringuid, siis tõesti ta nii ongi, et see kausi kõvera või ütleme selline mediaan ongi keskelt läbi kooselus inimestel kuskil 2 korda nädalas, võib-olla ka sagedasem, aga ütleme viljakuse suurendamiseks, siis võib-olla see nädal enne ovulatsiooni võiks olla ka siis ühe-kahe päeva tagant. Ja oluline sõnum siit on ka see, et mitte, kui ka menstruatsioon on igakuiselt, siis mitte vaevata ennast igasuguste mõõtmiste ja kraadimistega, mis on väga levinud, kuna need äppid, et enamus rasedusi tekib nendest seksuaalvahekordadest, mis on siis kuskil 6 päeva jooksul enne ovulatsiooni, aga muud teadmist siit nagu pole vaja ja loomulikult see tõenäosus siis sõltub sellest naise vanusest, nagu on näidatud ka selle pildi peal, võt see pointer on siuke kaval, siin on ka näha see, et kuidas siis vanusega, mida on täna vist juba mainitud, see rasestumise tõenäosus siis langeb. Muidugi, kui me küsime seda viljakuse ja rasedaks jäämise asja, siis me alati küsime ka seda, et kas rasedusi on kunagi olnud või millised nad on olnud. Nii et see on ka äärmiselt oluline teave, mida nagu edasises siis arvestada. Ja teiseks veel siis, noh, igal pool juhistes on, et oi, kui naine on 38, et siis tuleb rutem tegutseda, et siis mitte 12 kuud oodata. No 6 kuu pärast tuleb inimene, mitte midagi ei leia, ega me siis seda vanuse asja ikka ei ületa. Ja nüüd ongi niisugune teine oluline teave on sellest ja ütleme ka meie tegevuses, milles me siis lähtume, et kui kaua see viljatus on nagu kestnud. Et on teada siis selline asi, et siin on peetud selle skeemi peal siis silmas pigem nooremat vanusrühma kuskil 30-35 kuus, et mida kauem on kestnud seletamatu viljatus, nii öelda seletamatu, me nii nimetatud kirvemeetodiga me mitte midagi ei leia, siis seda väiksem on tõenäosus spontaanseks raseduseks. Ja see võiks olla ka ainult argumentiks näiteks proovida kehavälist viljastamist, kus ka ütleme esimene ravitsükkel või ka mitu on teatud mõttes diagnostilised. Nii et see teadmine nendest sellisest esmasest käsitlusest ja ka ütleme eelmise sessiooni osa jätkuks on siiski see, et ebaselge põhjusega viljatus jääb meil noorema searühmas diagnoosiks kuskil 30-40%. Mida vanemaks, seda rohkem me mitte midagi ei leia ja me teame, et tuleb mängu naise vanus. Ja küsimus ongi selles, et kuidas seda teadmist nagu välja kanda. See on inimestel äärmiselt raske taluda, kui öeldakse, et midagi ei olegi. Et uurige veel, tehke veel midagi, aga siis peab kaaluma, et mida. Siis kui me räägime naise rasestumisvõime esmasest hindamisest, siis loomulikult nii nagu meestearstidelgi esmane oleks selline anamnees ja tõesti süveneda kaasuvatesse haigustesse, tarvitatavatesse, minu pärast toidulisanditesse ja mida iganes, ning vaadata ütleme ka seda nii-öelda fenotüüpi, et millele seal võiks vihjeid olla. Nii et vahel on nagu hakkab see lugu hoopis sellest kõigest kerima. Ma võin teile näidiseks tuua, et no see tütarlaps oli pigem siis mures oma menstruatsiooni puudulikkuse pärast, et tal olid ka teatud androgenisatsiooni nähud, aga näiteks on mul olnud patsient, kes võttis, ta tegi jõusaali trenni, tugevat jõutrenni oli selline sellise pühendumusega ja neid toidulisandeid, mida ta nagu nii-öelda erinevate lihaste asjade, neid oli umbes 12, 13 või 15, mina ei olnud paljusid nimesid kuulnud, ma panin nad kõik kirja ja noh, ütleme, kui selline kompott me peame siis nagu aru saama, et kas ja kuidas see võiks mõjustada. Nüüd, kui ma ütleksin, et ultraelis on väga suur informatsioon ka selle ovariaalse reservi ja kõige osas, nii et tegelikult soovikorral, kui me tahame veel juurde lisada siis või hinnata siis ovulatsioon, kui on
regulaarne menstruaalsükkel tegelikult, siis on naisel olemas ka ovulatsioon. Et meil käib palju patsiente, kes ütlevad, et mul seda ovulatsiooni ei ole, aga no tegelikkuses tegelikult seal midagi uurida rohkem ei ole. Ja ovariaalsest reservist kõneleb meile siis kaks näitajat, antimülleri hormoon ja siis ultraelil siis antraalsete foliikulite hulk. Et noh, kogu komplektis seda me saame hinnata. Ei ole niimoodi, et ovariaalsest reservist annaks mõni operatiivne lähenemine. Ma olen näinud, kui on tehtud ovaariumide biopsia, et see ei ole kindlasti see või ammugi mitte esmane uuring. Emaka anatoomia hindamine annab ta juurde ja kui seal on kõik korras, siis edasi midagi ei pea tegema. Ja soovi korral või võime siis vaadata seda munajuhade läbitavust, kui on selline ebaselge olukord. Ja praegu saab munajuhade läbitavust teha väga kenasti kabinetis, on ultraheli kontrastaine ja see on väga lihtne ja kiire protseduur. Nii. Ma tahaks veel seda, ja siis kui me, ütleme, oleme sellise esmase kaardistamise ära teinud, et noh, näiteks kui me räägime siin ebaselge põhjusega viljatuses, mis on üks suuremaid proovikivisid, et inimesel niimoodi midagi viga ei ole, kaasuvaid haigusi ei ole, kõik on tal korras, ovulatsioon on olemas, anatoomia on normis, et võt, see on nagu siis suur küsimärk, et mehel, ütleme, spermaanalyys korras, et mis sa siis edasi teed. Aga kui me leiame näiteks mõne asja selle kaardistamise käigus, ma tahtsin juba karata selle ravi juurde, et on olemas siis mõned situatsioonid, kus siis Eestis abistada ei saa, aga ülejäänud teemade puhul, ütleme, seadusandlikus või selles, et kuhu on meie tehnoloogia arenenud, et siis meil on kõik need asjad olemas, mis igal pool mõjal maailmas. Nüüd meil ei ole asendusemadust ja kui me näiteks emakat üldse ei leia, no siis on selge, et me teda abistada ei saa. Või oluline emaka anomaalia või siis mõned absoluutsed vastunäidustused, et lihtsalt selline repliigi korras. Nüüd muidu ma tahtsin veel juhtida tähelepanu sellele, et viljatus on tihti peal eriti selline ebaselge põhjusega viljatus, et viljatus on tegelikult enesediagnoos. Noh, vahel on mingid väga selged nii-öelda absoluutsed asjad, mida me näeme, aga ta on nagu peavalu ja ta on nagu üks temaatika, millega ma ka seotud olen, see soolise ebakõla või transseksualismi diagnoosid. Et meil on diagnoosid, mis on nii-öelda enesediagnoosid ja siis enesepõhised, kus me objektiviseerida ei saagi ja et see on ka nagu üks selline asjaolu, mida mitte ära unustada. Nüüd on Eestis otseselt neid viljatusuuringute või neid viljatusega seonduvaid ravijuhiseid ei ole ja me ei jõuagi iga väikse asja peale ravijuhis teha, et meil on paar väga head rahvusvahelist organisatsiooni ja eks me peame olema jälle kriitilised, nii nagu doktor Korovits ütles, et vahel ei olegi mingit juhist või ta ongi selline poolik, kuna lihtsalt polegi uuringuid või näiteks kui me vaatame Ameerika asju, siis seal on mingid ühed ravimid, mida meil ei ole ja vastupidi, nii et seda tuleb alati mingi koefitsendiga interpreteerida. Aga mida ütleb siis Ameerika ravijuhis ja sama on tegelikult planeeritav Eschner ravijuhis on siin vasakul, et kui on regulaarne menstruaalsükkel, midagi rohkem pole vaja teha, ei mingeid hormoonanalyüse hästi niimoodi mitukümmend tükki, nagu me tavaliselt teeme, siis kui tahame ovulatsiooni hindamiseks, ei ole tegelikult vaja midagi teha, ei ole mõtet ka progesterooni määrata, sest see on pulsatiilne, on progesterooni eritumine, me võime mitu korda, ta võib olla erineveks ole ajas, nii et selle ühe määramisega ei pruugi midagi saada. No mina usun sellesse ultrahelis, et seal on ikkagi väga hästi kõik näha. Ja nii edasi, trombofiiliaid, geneetilised testimised, D-vitamiinid, prolaktiin, prolaktiini me ka teeme, erinevates, ma olen töötanud erinevates osakondades, et erinevates kliinikutes on lähenemine erinev, et mis see nagu esmane pakett on, aga ütleme päris kristalliselt ausalt öeldes, võibolla ma ei tohi seda öelda, aga me teeme liiga palju uuringuid, et vähemalt esmasena, et see võiks olla mingisuguse etapi viisilisusega, aga aega ei ole ja siis me niimoodi teeme. Et ei ole vaja ka mingit, ei ole olemaski mingit postkoitaalset testi, et see väga mõnes kultuuriruumis on see, et savmestiimost, et arst tehke midagi, et äkki meil ei ole savmestiimost, et sellist asja nagu ka tõenduspõhiselt ei ole olemas. Nüüd viljatuse diagnoos. Ma lihtsalt, kuna me tahaksime ju teada ja see on ju väga
iseenesestmõistetav küsimus, et mille pärast siis Eestis või mis see viletuse diagnostika siis Eestis, et mis need põhjused Eestis on või põhjuste struktuur või kuidas ta jaguneb, siis ma aus vastus on see, et seda ei tea mitte keegi. Ei tea viletusravi osakond ega laiem publik ega mitte keegi, mitte kuskil, ei tea ka haigekassa. Sellepärast, et sellist diagnoosimist, see praegu käib selle RHK 10 järgi, no ma tegin siin lihtsalt mingi screenshoti, et ütleme, see viljatuse teema on esiteks ta on nii multifaktoriaalne ja mul võib olla nagu ühegi sellise asja alla ei mahu, näiteks on autoimmuunhaigus, mis isegi on nagu remissioonis, ütleme kogu selle tegelemise käigus patsientil tekivad suuremad vaevused, ta hakkab saama, mul on näiteks väga ilusad embrod ja väga mitu ebaõnnestunud viljatusravi katset läbi mitme aasta ja näiteks inimene hakkab saama bioloogilist ravi ja selle peale tuleb koheselt rasedus. Nii et noh, see ei mahu nagu otseselt siia alla ja me ei saagi seda nagu siia panna. Et siis on vahel arstidel ka tunne, endal ka võibolla teine kord, et noh, et ma olen alb arst, kui ma ei pane nagu seda põhjust, et ma midagi siis ikka panen. Et meil ei ole kriteeriume, mis asi on näiteks emakatekkene viljatus või mis asi on emaka kaelatekkene, seda diagnoosi pole mina oma elus veel pannud. Nii et lihtsalt ma juhin tähelepanu, et diagnoosikriteeriumid ei ole üldse meil paika pandud ja seetõttu ei saa ka, noh, ütleme see, mis siit tuleb, on siuke surra murra, et seda ei saa väga tõsiselt võtta, aga midagi peab sinna haiguslukku kirjutama. Meil hakkab olema RHK 11 varsti. Siin on selles mõttes nagu paremini, et on eristatud esmane ja sekundaarne viljatus, sest see on nagu äärmiselt erinev, ütleme, rühm naisi. Et kas ei ole mitte kunagi, mitte ühtegi rasedust olnud, ükskõik milline see, mis moodi see rasedus on lõppenud või siis on midagi olnud. Ja nagu te näete, siis seal enam sellist kategooriat nagu emaka kaelatekken ei ole. Ja noh, aga samas noh, peab jälle mõtlema, et palju see meid edasi aitab. Et ma arvan, et me oleme selles etapis praegu, kus seda RHK 11 tõlgitakse ja ütleme selleks, et sellele asjale nagu selline mõtestatud sisu anda, et noh, võibolla meil on ka oma see väike viljatusravi ühing, et võibolla me siis noh, tuleme kokku ja meil on ka nüüd Tervisarengu instituudiga juba kontakt selle koha pealt loodud, et seda asja on võibolla natuke samuke edasi, aga see on selline mission impossible, et ega sellist ideaalmaailma ei hakka saabuma. Ma tahtsin lihtsalt vaadates selleks ettekandeks neid asju, ma avastasin, et RHK 10 oli selline tore võimalus eesti keeles antud, ladina keeles ta ei ole, aga et me võime isegi kuidagi embro sinna emakasse, mitte embro, vaid loote sinna emakasse tagasi toppida, et kuidas see võimalik on, seda ma ei tea, et meil on embro siirdamine, aga seal on nagu siis, et loote ehk embro, et no algab see muidugi terminoloogiast juba, et kogu see diagnostika, millest me räägime, et me räägiks nagu sama keelt. Ütleme see probleem, et mis on see mingi haiguste klassifikatsioon, mis on kliiniline diagnoos, mis peaks millelegi vastama ja siis mis meil nagu reaalne tegelikus on, et see ei ole mingi Eesti teema. Et juba 2009 on siin näiteks ameeriklased toonud täpselt selle sama asja välja, et kui nad vaatavad toonaseid kriteeriume, noh, mis on näiteks ka huvitav, et emaka põhine nii-öelda viljatus, see on tegelikult siis kas myoomi on või adenomyoosi, mis on kindlasti aladiagnoositud, et aga noh, näiteks emaka vahesein, mis on eemaldatud, et kas see võiks ka olla mingi asi, et see nagu siia ei kuulu. Ja ütleme ka näiteks tubaarne viljatus, et siin on antud väga konkreetsed asjad, millal me seda võiksime diagnoosida ja millal mitte, nii et siin noh, kui me tahaksime kuhugi suunas liikuda, et siis võiks need asjad olla noh, suhteliselt üheselt nagu paika pandud. Ja praeguseks ka, et kui rääkida see RHK 11, et siis on meil olemas ju ka selline terminoloogia, nii-öelda rahvusvaheline ära ühtlustatud, 2017 on viimane väljaanne ja siin on antud ka sisu siis väga mitmetele terminitele, et noh, mida võiks siis paraleelselt juurde vaadata. Nüüd viljatusravist rääkides, et aega on vähe jäänud, et meil on siis 6 kliinikut, kolm on siis nii-öelda riigihaiglates, 3 erakliinikud ja no peamised meetodid, mida me siis patsientile saame pakkuda, on siis ovulatsiooni indutseerimine koos inseminatsiooniga, vahel ka üksikuna. Kui on olnud näiteks ebaselge põhjusega viljatus, siis ära ootavas taktikas suurem tõenäosus, noh, rutem elus sünnini jõuda on teha inseminatsioon koos induktsiooniga neid oma mehe siis nii-öelda spermaga. Ja teine meetod on siis keha välise viljastamise meetod, kus ma tõin välja erinevad etapid, et noh, need etapid võivad olla ajas ära jagatud, et ütleme, no meil on vaja kuskil ideaalis saada 10 kuni
seal ütleme ka 15-20 munaraku, täna ma näiteks punkteerisin 55 folliiklit, punkteerisin 36 munaraku, aga ei ole polüstsüstilise munasarja patsient, sündroomiga patsient, et no lihtsalt sellised munasarjad, et see äärmused võivad siin suured olla ja sellest noh, sõltub teinekord ka tulemus. Nii et meil on nagu mitmed etapid, me võime need munarakud näiteks ära külmutada või kohe viljastada või ja siis võime teha näiteks seda diagnostikat nendele embriotele ja saame nagu erinevaid asju siis kombineerida. Niimoodi. Nüüd vahel võib-olla satuvad need viletusravis läbinud patsiendid ka kuskile perearsti või teise naistearsti juurde ja ollakse imestunud, et mis imelike ravimeid on veel juurde kirjutatud, et hulluks läinud, et seal suures toosis mingid kortikosteroidi või aspiriini või muud asja. See on ka nüüd sealt Ameerika juhisest, võib-olla paar asja ma panin siia juurde, aga põhimõtteliselt on, noh ütleme, on uuringuid, kuna on see viljastumise protsess on niivõrd keeruline ja siis on noh oma loogika mõne ühe ja teise asjaga, et on püütud leida ja seda kutsutakse siis kirjanduses adjuvantideks, et mis seda immuunsust mõjutavad, kuna see embrio ja emaka limaskesta niisugune kahekõne, see on niisugune hästi keeruline, seal on erinevad noh, mediaatorid ja see kõik on selline kohatiga nagu põletikule sarnanevad mediaatorid ja nii edasi. Ma tõin ühe asja siin rohelisega, et see on nagu ainus asi, millel on noh, ütleme, positiivne tõenduspõhisus nagu läbivalt. Nüüd ülejäänud asjade kohta on niimoodi, et ei ole tõendust, et öelda ei, aga ei ole tõendust ka noh, öelda jaa. Ja see niisugune järeldus on see, et ilmselt on mingid väiksed patsiendirühmad või teatud patsiendirühmad, kellel see lähenemine on õigustatud. Ja ma pean ütlema oma isiklikust praktikast, et see täpselt nii ongi. Aga sa pead olema nagu hirmsasti süvenema, et nagu olema kirjandust lugend ja nagu aru saama, et kellel võiks mingisugune adjuvant nagu lisa asja anda. Ja ma pean ütlema, et välja arvatud see sama roheline olen ma ise oma praktikas enam vähem kõiki neid aineid, mis vähegi saadaval on, olen ka ära proovinud ja on ka positiivse tulemuseni viinud. Et seda, miks me seda seminaalplasmat, ütleme, munarakkude hankimise käigus ei vii, see jääb meil lihtsalt selle inimressursi ja ajaressursi taha. Ja seda, ütleme, adjuvantide teemat tuleks eristada nagu sellisest asjast, mis on siis eksperimentaalsed meetodid. Et me ei ole keegi progressi vastu, aga siin on nagu see trikk, et millal see nagu kliinilisse praktikasse viia ja millal siis veel öelda, et aga haigekassa võiks selle kõik kinni maksta. Et olen minagi kuulnud kolleegi ütlemas, et äkki, noh, ütleme, emaka kaotanud patsiendile, et äkki saaks kuskil korraldada emaka siirdamise, et küsime haigekassast raha selle jaoks. Et me ei ole veel seal maal ja neid asju on veel, pakutakse ka Eestis, et näiteks juba postmenopausis naisel võib-olla munasarju veel aktiveerida ja siis ka, et osaliselt võiks haigekassa selle nagu kompenseerida. No rahastamisega ongi nii, et praegu on väga helde rahastamine, siis kuni 40. eluaastani kaasa arvatud, siis kõik viljatusravitsükleid plus siis piiramatu arv, ravimid ja nüüd siis ka inseminatsioon ja ka siis viljakuse säilitamine. Ja nagu ma ütlesin, et kui on ebaselge põhjusega viljatused, siis kas ära ootav taktika või pigem siis need inseminatsioonid koos ovulatsiooni induktsiooniga, et siis see lähenemine on tõhusam ja kui siis ka ei tule välja, et siis kehaväline viljastamine. Aga kui me nüüd räägime sellistest rohkem põhjustest, siis ma, noh, siin aega on vähe jäänud, aga ma paar asja mainiksin, mis on nagu meile sellised kõige suuremad väljakutsed, siis kõige esimene asi, kui tuleb viljatusravi patsient ja ma väga tahaks julgustada, et kui te saadate, palun saadke, kui on partnerid koos. Sest et see, et on Eestis selline, ütleme, kuidagi kultuur, et tuleb naine üksinda, see on väga levinud ja seda on väga raske murda, et kui ütleme igast kanalist nagu ei tule seda, et minge koos, et siis see ei hakkagi nagu muutuma. Et minul oli jälle eile ka, et mees oli kuskil nurga taga, et naine tuleb vaikselt, et kas mees tohib ka kaasat tulla, ma sõnud, et ei tohi, ta peab, on ju minul kaks tooli seal juba ootamas, et noh, niimoodi on see asi. Ja kus me jääme nagu suhteliselt hätta ja tahaks väga mingit eetikanõukogu, ma kohe lõpetan, on siis need, ütleme, me oleme nagu kolmas osapool ja küsimus on nagu selles, et kellele seda viljatusravi teha, et siin see bioloogiline pool on nagu üks asi, aga me oleme moraalselt vastutavad ja mida, noh, õnneks on hakatud rohkem nii-öelda
dokumenteerima, aga näiteks viimased 3 nädalat, mul on iga nädal patsienti, kus ma, see sama paar on näiteks saanud juba viljatsraviga lapse või siis tulevad esimest korda, kus on ikkagi väga räige vägivald politsei ja kriirabi poolt dokumenteeritud, näiteks nende inimeste vahel. Et mis ma siis edasi teen, kas ma lähen edasi või kuhu ma nad siis saadan? Kaasuvad psühiaatrilised haigused ja väga problemaatiline sotsiaalne taust, näiteks vangla elanikud, et mis seal nagu siis otsustada või mitte. Ja on need haigused, mis nõuaks eraldi käsitlust, endometrioos, polütsistilise munasarja sündroom ja kõige hullem on see naise vanus. Ja kaaluteemast oli meeste puhul juttu, et see on kindlasti üks meie, ütleme, selliseid suuremaid probleeme koos polütsistilise munasarja sündroomiga ja siin on ka see sama, mida juba tohtor Punab rääkis, et mis moodi see mõjutab loodet juba ja järgmistele põlvkondadele, siis see on kindlasti väga suur teema, mida tuleks lahata. Nii et lõpetuseks, patsiendid ikka küsivad, et kas ma saan midagi ise teha. Ongi see psühholoogi kaasamine kindlasti tihti peale, et kogu seda asja läbi käia, kogu see viljatusravi, mis võib aastaid, mul on patsiendid 10 aastat, kogemusnõustamine, kehakaal number 1 kindlasti. Meie oleme ka unikaalses olukorras, kus me näeme näiteks munaraku kvaliteeti siis, kui keha on ülekaal ja siis, kui on inimene võtnud ennast käsile, milline see võiks olla. Nii et mis moodi see võib muutuda ja mis moodi see viljakus, et siis tuleb jälle rasedus, et see on, seda ei maksa nagu ala hinnata. Ja kui oli juttu siin suitsetamisest, ameeriklased on ka toonud välja ka näiteks suitsetamise või siis alkoholi või kohvi puhul ka täitsa kogused, et millal nagu võiks olla, ma ei tea, nende tasside suurus ja ütleme näiteks kuskil Itaalia tassi suurus on erinev, aga niimoodi on ta siin välja toodud, kanepiga sama lugu ja siis ütleme see keskkond, kus me praegu oleme, et see on järgmine väga suur teema, millest võib terve selle ettekande või päeva teha. Ja rasvumise puhul samamoodi, et rasvumine ainult kehamassindeks ei ole näitaja. Eelmisel suvel oli mul jällegi rekord. Naine 150 millegagi kilose kaalus, tema kehamassindeks oli 40 midagi. Ja ta ometigi menstrueeris ja sai esimese korraga jäi rasedaks selle kehavälise viljastamisega. Sest suur dilemma on see, et mis kehamassiindeksist alates üldse viljatusravile võtta. Ja seal on prood ja kontrad ja osades keskustes on ikkagi piir ette seatud, et see võiks olla kuskil 30-35, aga jällegi üks on metaboolselt selline häiritud rasvumine ja teine ei ole. Nii et siin peab vaatama, aga mingi piir võiks ees olla, sest et osa, see on jälle väga suur nagu raiskamine ja ütleme raha tuulde loopimine, kui me teame ette, et sealt ei tule mitte midagi ja see probleem on see ülekaal. Nii et minu poolt on siis praegu kõik, püüdsin siis mainida mõned proovikivid või väljakutsed ja toredat pidupäeva jätku. Suur-suur aitäh ja annan sõna doktor Aivar Eerenbergile Tartu Ülikooli kliinikumi viljatusravikeskuse spetsialistile juhatajale. Palun. Nii, kõva tervist kõigile. Kai oleks veel tahtnud rääkida, aga aeg sai otsa. Ma teen natuke lühemalt, jätan võib-olla mõne pildi vahele, kui juba siin teemaks oli enne. Aga raskeks teeb asja selle viljakuse hindamise, et see mõiste on selline sumbuurn, mitte väga selge. Kui inimesel pole sugurakke, siis ta on viljatu. Kõigi teistega on nüüd so-so, täna on viljatu, homme mitte. Käib 3 korda kehavälisel viljastamisel edutult, siis jääb ise rasedaks. Järelikult me ravisime viljakat inimest. Ei oska muud arvata. Aga kõige lihtsam on see, et vaatad näku või siis kui nägu petab, vaatad passi ja ütled, kui viljakas ta umbes võiks olla see naisterahvas. Kurb on küll, aga 30. eluaastast keskelt läbi pooled naised on vähenenud viljakusega ja 40. alates on pooled suisa viljatud juba. Nii et see on see inimese elu karm saatus. Kõik tuleb ikka sellest, et munarakud vananevad ja nende see puul või bassein või kogus järjest kahaneb eksponentsiaalselt. Ja tegelikult me viljakust hindame või ennustame seda, eks me kõige rohkem tahamegi aru saada, kui palju on naisel alles munarakke. See võiks ühteist meile
seletada. Sellepärast oma reaalse reservi hindamine on see tegevus, mida me teeme oma praktikas. Ja munarakk jääb vähemaks, munarakud jäävad kehvemaks. Need andmed on pärit nüüd diagnoositult embriotelt. Me näeme, et naise vahemikus 25-35 on neid euploidsed embrioid kõige rohkem, aga äärmused ei ole enam nii head ja rääkimata muidugi sest parempoolsest äärmusest, kus vaata 43-aastasel naisel vaevu leiab mõne sellise embrioon, millest võiks ka laps sündida. Nii et seal me oleme oma viljatusravi laboris ja vaatame nukralt neid sünniaastaid ja anname endale aru, et ega selle 20 aastaga, mis on selle teose väljalaskmisest mööda läinud, ei ole asjaolud muutunud. Ikkagi noore naisel iga viies embrio on implantatsiooni võimeline ja vaatad 40-sel ja vanemal iga 15-kümnes. Ega iga embrio, mis kinnitub, ei lõppe veel lapse sünniga. Paraku ka. Nõnda. Ja see on nüüd jälle üks selline tõenäosus sünnitada ühe või nelja aasta jooksul, kui sa alustad lapse saamist 30, 35 või 40 aastaselt lihtsalt taustaks teile. Kurbtus on ka selles, et ega kunstlik viljastamine viljatusravi ei päästa. Need on Rootsi viljatusravi registri andmed sünnituse elussünni tõenäosus 18 kuud pärast ravi protsessi sisenemisesse. Et jaa, nooremad kuni 35 väga suure tõenäosusega sünnitavad, need, kes on 40 peale, tõenäosus ei ole enam nii hea. Ma mainisin, et me tahame hinnata variaalset reservi. Selleks on kolm sellist peamist abinõud praegu. Üks on FSH määramine, teine on antimülleri määramine, antimülleri hormooni siis ja kolmandaks antraalfolliiklite loendamine. Sai veidi topelt, aga libiseme siit üle. FSH määratakse päris sükli alguses, sel hetkel siin, kus me märkame seda loomuliku FSH tõusu. Eks siis selle rohelise kõvera kulg näitab meile, kui palju peab organism pingutama, hüpofüüs pingutama selleks, et folliike läheks kasvama. Mida kehvemas seisus munasarjad, seda kõrgemaid kaaris FSH peaks käima. No ja mõistagi lõpuks, kui jõuab kätte menopaus, siis jääbki üles see roheline number sinna päris kõrgele, nii et selle pildi peale isegi ei mahu. Üks viis, määrame FSH taset ja ütleme selle põhjal, teeme selle põhjal järeldusi. Teine viis on ultraheliga seotud, me loendame kokku folliiklid munasarjades ja ilmselge on, et see vasakpoolne munasari on märksa perspektiivikam kui see parempoolne. Nii et ka suhteliselt lihtne, võibolla natukene ses mõttes ebamäärane, et meil ei jää mingit konkreetsed jälgihaiguslukku maha, et meie järeltulija, kes tuleb, vaatab sügab kukalt ja kahtleb, kas me väga õigesti oskasime ümber käia. Ühesõnaga, mitte nii objektiivne. Ja kolmas asi, mis on nagu saavutanud ilmselt kõige dominantsem olukorra, on siis antimülleri hormooni määramine. See on see hormoon, mida toodavad need samad antraalfolliiklid. Ja see on nagu hormoon, mis surub teisi samasuguseid maha. Eks siis selle tähtsa hormooni ülesanne on doseerida munarakke, lasta neid jaokaupa küpsemisse, et naine ei kulutaks liiga kiiresti ära oma kaasa antud munarakkude reservi. Loogika on selles, mida rohkem on munasarjas selliseid hüppevalmis folliikleid, seda kõrgem on see AMH väärtus ja selle hormooni tase, sellel kõveram me näeme siin, ta on puberteedist peale üleval ja siis hakkab sel hilisemas aegades langema. Ehk siis headus on selles, et me võime teda mõõta suvalisel ajahetkel ja saada ikkagi tõele vastava tulemuse. Me kasutame seda viljatusravis. Me tahame doseerida oma stimuleerivad ravimeid, et me saaksime 10-15 folliiklit, et me teeks naisele liiga, aga samas ka ei läheks stimulatsiooniga alt. Ja seal on sellel hormoonil päris konkreetne roll enne viljatusravi. Me üritame naise munasere reservi hinnata. Nõnda, et kõigist näist kolmest räägitust see AMH määramine paistab olevat kõige parem. Temal on kõige väiksemad kõikumised. Ei ole vaja mingit kindlat ajavahemikku, millal seda määramist teha ja ta on ka kõrges korrelatsioonis selle kliinilise seisundiga.
Ta on ainult üks puudus, ta maksab natuke liiga palju raha, mingi 50 euro kanti. Aga sellest saab üle. AMH näitab selle, näitab meile, missugune munasarja reserv antud hetkel, aga paraku ta ei ennusta, millal need munasarjad ära kustuvad. Sellist testi ei ole veel olemas. Me võime teha, võime saada kahtlusi sellega seoses, võime hakata mõtlema, et võib-olla lood ei olegi nii head, nagu ehk paistavad, aga täpselt menopausi aega siiski me ennustada ei saa. Ja kõige täpsemaid oletusi võib-olla selles vallas isegi saab teha väga lihtsal moel, küsida ema käest, millal temal menopaus oli. Kui on emal varane menopaus, siis see võib suure tõenäosusega juhtuda ka tütrel. Ja me saame natukene midagi päästa. Teatud põhjused, mis räsivad naise viljakust, on ennetatavad. Ja need olid tegelikult siin juba üleval ka. Nüüd on teine allikas, Briti viljatusravi ühing on oma austajatele, liikmetele ja patsientile andnud välja siis sellised soovitused. Püsige normaalses kehakaalus, ärge suitsetage ja kui joote, siis mitte rohkem kui kuus napsu nädalas. See näib olevat selline veel, et vastuvõetav. Okei, tõsi on, et inimesed teavad liiga vähe sellest, et kõige muu paha kõrval suitsetamine ka viljakust hävitab. See artikkel on 2018, näeks andmed koguti veidi varem, aga näete, kõigest 17% naistest teadsid, et suitsetamine põhjustab varajasemat menopausi või et võiks kuidagi seotud olla viljatusega. Et seda infot võiks tõesti rohkem noorte naiste sekka viia. See uuring tehti Eestis, tervise käitumine. Ma vaatsin neid numbreid siin igapäeva suitsetaja. Kui oleks olnud tore näha, et nende vanemate naiste seas on seda olnud nii palju, aga nooremate seas pole üldse. Aga no võtta näpust. Ikka on see 10-13%, et see igapäeva suitsetajate määr ei näi olevat kahanemas, kui ma seda valesti ei tõlgenda, aga mulle kangesti niimoodi tundub. Teine valdkond, mis pidin rääkima, on onkofertiilsuse viljakuse säilitamine enne hävitavat ravi, enamasti vähiravi. Nüüd ärge ehmuge, tuleb selline pilt, kirju võib transsi langeda, aga see on meestesse puutuv. Eks? Enamus saab hakkama eakulatsiooniga, saab sperma kogumisega hakkama. Mõnikord peavad meeste arstid aitama siis selle vibraatoriga. Äärmuslikul juhul me peame paluma mehel tulla testise biopsiaga. Kuidagi moodi ikkagi need seemnerakud kätte saab, kui nad olemas on. Ja selles mõttes on jällegi meestel ülekohtuselt parem olukord kui naistel, kellel sugurakkude kogumine ei käi sugugi nii lihtsasti. Et ainukene rühmakene, kes on ikkagi hädas, keda aidata praegu ei saa, on puberteedi eelse seas poisid. Äsja konsulteerisin, tõesti me võime selle tüki võtta ja neid on ka põetud maailmas, aga nad tükid seisavad praegu kuskil hoiul, eks testise koe tükid ja ilmselt oodatakse, et kas tekib oskus sealt need seemnerakud välja kasvatada. Kuigi ühe lahvi poisile olevat see õnnestunud, ma lugesin, aga las see jääda praegu kõrval. Loomkatse, keegi sai väikse pärdiku niimoodi, et tal võeti pre-puberteedis testise kude ja siis kastreeriti ta ära ja siirati tal ju naha alla see testise kude ja nad saad sealt spermid ja tehti kunstlik viljastamine ja see väike makaagikene sündiski. Aga mitte sellest ei pidanud ma rääkima. Nüüd, mida veel siis teha saaks selle kõrval, et seda külmutada, on üritatud leida adjuvantravi, mis päästaks sugurakke selle vähiravi ajal. On üritatud siis seda kudet külmutada, siirata kas mehele endale, mis aga võib endaga tuua kaasa vähiretsidiivi ohu, kui ta näiteks on verevähk, on ju, või siirata mõnele loomakesele, kelle sees need seemnerakud siis küpseksid, kus nad pärast kätte saaksid kehavälist viljastamist teha, on proovitud ka tüvirakkudest kasvatada seemnerakke. Eks see suuresti on praegu eksperimentaalne, te nõustute minuga. Munasarjaga on lood veidi teised, ses mõttes, et siin on huvitav, et esiteks see keemiaravi hävitab neid foliikleid, teiseks ta aga võtab veel nagu lisa, mitte ainult foliiklid, mis praegu on valmis küpsed, või ta kutsub esile ka nende antraalfoliiklite enneaegse küpsemise, nagu põletab munasarjad sellega läbi, kutsub nad kasvama ja siis surmab ära. Nii et
munasarjadega on tõesti keeruline, see AMH väärtus, näete, ta võib isegi taastuda sellisesse soodsasse perioodi, aga seda ei pruugi juhtuda. Nii et kahjuks ei ole ühtegi, kuna vähid on erinevad, patsiendid erinevad, ravid erinevad, ei ole ühtegi ennustavad selged skeemi, mis ütleks, et sina vääriksid rakkude külmutamist tuleviku tarvis, aga sulle pole seda tarvis teha. Nii et see naisterahvas, kes on silmitsi ebameeldiva ränga diagnoosiga, tal on võimalik, noh, lisaks ja mõningal juhul siis mingisugusele keemilisele kaitsele, selle keemia ravi mõju eest, on võimalik siis koguda kas munarakud ja või munasarja kude. Munarakkude kogumine eeldab seda sama, mida tehakse kehavälise viljastamise raames. 2 nädalat hormoonravi, seda aega ei pruugi olla ja ei pruugi olla meil selle onkoloogi nõusolekud teatud ravi mõtete kasutamiseks. Seepärast näib nii, et see parem lähenemine oleks munasarja koe hankimine ja kui munarakku külmutamine on täiesti aksepteeritud meetod, siis munasarja hankimine, munasarja külmutamine, seda veel ei ole. Eks vasakpool on siis näidatud see rakkude kogumine, kas rakkude või koe, ja paremat kätt me näeme, mida hiljem selle nendega tehakse. Et siis munarakkud lähevad IVF-protsessi, aga munasarja koe tükid istutatakse tagasi, kas sinna sama munasarja või peritoneumi alla vaagnaõnde, ja sealt siis neid hiljem hangitakse jällegi kehavälise viljastamise jaoks. Munarakkude külmutamine töötab täitsa hästi. Me vaatame neid suuri seeriaid siin, kus on mitmeid tuhandeid üles sulatatud rakud ja pealt 80% jäävad ellu ja kui need kasutada saab, kõigi kahjuks ei saa, siis ikkagi elussünni tõenäosus on päris hea. Sellele tarkusele tugineb ka doonori munarakkude kogumine ja munarakupankade loomine. Munarakku külmutamine oli väga kaua aega keeruline. Ja ei õnnestunud hästi, sest ta on nii suur, tal on nii palju vett sees, hakkad külmutama, tekivad jääkristallid, kõik läheb sodiks. Nüüd me oleme õppinud munarakku külmutama veidi teistsuguse lähenemisega ja see on tõesti revolutsiooniliselt asja muutunud. Nõnda, et munarakkude külmutamist võib julgesti soovitada nii enne viljakust hävitavat ravi kui ka tegelikult naise enda soovil viljakaja pikendamiseks. See näib töötavad ja töötab ka. Õnneks siis, nagu mainiti, on tervisekassa nõus ka neid protsesse hüvitama avalikust vahenditest, nii seemnerakkude külmutamist kui munarakkude külmutamist, seades lihtsalt vanuse piiri ja sellise nõude, et see ei peaks olema ühe arsti otsus, vaid väikse konsiiliumi aru saama. Ma libisen järgmisest pildist ilmselt ajasäästmiseks üle, siin on teatud kriteeriumid, kellele seda pakkuda või mitte, aga need natuke ajas muutuvad, las nad olla. Siin on paar pildikest sellest, kuidas see ovaariumi koe hankimine, käitlemine, külmutamine käib. Ja siin on mõned ülesvõtted siis sellest, kuidas seda see ovaariumi kude on istutatud, kas oma kohta tagaseks on kaetud siis sellise võrguga pealt või pistetakse sellise loodud taskusse peritoneumal, kuhu on võimalik jõuda punktsiooni nõelaga. Need koetükid revaskulariseeruvad ja me näeme FSH languse põhjal, et mõne nädalaga hakkavad nad tööle. Nad hakkavad tootma hormoone ja neist võib ka saada munarakke, kuna nad on sellises paigas, kuhu nõelaga on ligipääs olemas. Eelmisel aastal oli üks selline üritus, siis ma ise küll käin seal, aga teisid pandi ülesse, fertiilsus säilitamise kongress, kui soovite, ja seal raporteeriti, et eelmise aasta lõpuks oli maailmas sündinud 300 last taas siiratud munasarja koest. 300. Need olid loomulikud rasestumised ja need olid ka kunstliku viljastamise teel sündinud lapsed. See on pöörane. Ja kui kedagi veel huvitab, siis oli sündinud 49 last siiratud emakast. Vaat see on midagi. See on 11 tundi lõikust. Tsütostaatikumid läbi raseduse laps sünnib, emaks lõigatakse välja, visatakse minema. Ja nõnda, et mitmed tegurid, mis sinna võivad sekkuda, on inimeste oma arusaamad, ühiskondlikud arusaamad, kas tohib külmutada, kas on ilus,
laste puhul vanemate arusaamad, kas, mis on nüüd tähtsam, kas minna vähiravile või lükata veel edasi seda ja proovida mingisuguseid sugurakke hankida sealt. See on, ma arvan ka, et eraldi vestluse teema, jällegi ajapuudusel libiseme siit veidi üle. Ja see foliikuli aktiveerimine kõlas väga intrigeerivalt. Tegelikult on see täitsa toimiv asi, sellepärast ta rohkem sobib naistele, kes on noored ja on sattunud enneaegsesse munasarja puudulikusesse. Ka nendel, nagu me kutsume poi naistel, enneaegse munasarja puudulikusse naistel, kolmandikul neist on tegelikult päris palju foliikleid veel alles seal, lihtsalt see munasari mingil põhjusel kootub ja pigistab selle kõik kokku. Kui see munasari lõigata lõhki ja need tükikesed sellest pingest vabastada, siis ärge uskuge, kui soovi, aga need foliiklid aktiveeruvad selle tulemuse. Ja teine asi, mida tehakse, üütakse veel ka mingite keemiatega sekkuda, aga see lõikamise protseduur, see on selles mõttes hea, et saab teha ühe operatsiooni käigus kõik ära, ei pea teist laparoskoopiat enam korraldama. Mida veel tehakse? Süstitakse emakasse tüvirakke, luuüdist võetud tüvirakke või siis perifeersest verest pärit trombotsüüte, et nad toodaksid kasvufaktoreid, mis lööksid munasarja uuesti käima. Natuke eksperimentaalne veel, aga mine sa tea, kuskil laboris keegi on suutnud juba midagi tõestada. Viimane peatükk, üks sotsiaalne külmutamine. Noh, mingil hetkel tulid need suured firmad tõesti Ameerikas hakkasid pakkuma inimestele munarakkude külmutamist ja siis tõusis ka väike vaimustus alguses pärast selle paha meeletorme, kapitalistid suruvad peale, nüüd on meile, et pange rakud külmad, lõhkuge tööd teha rohkem praegu. Hüva, mõte on selles, et külmutada võib, me ei soovita kellelegi, kui keegi tuleb oma plaaniga, siis me räägime rahulikult ja erapooletult, kas teha seda või mitte. Kindlasti peaks külmutama õigel ajal, keegi proua Zara Silverman, ta on vist kuulus, ma arvan, seal maal. Ütles, et ma olen nüüd 45, ma mõtlesin järgi, ma veel ei sünnita, aga varsti on see aeg käes, ma panen oma rakud külma. Ta on valel teel, see proua Silverman, see peaks juhtuma enne 35. eluaastat soovitava. Hää küll, ja see on viimane slaid, mis räägib sellest, et eks me tee palju tühja tööd ka, või nemad seal, meie veel mitte nii palju, ega enamus rakkudest jääb kasutamata. Maailmas oli 21. aastal 3 miljonit munarakku, mida keegi ei tule enam küsima. Eks? Nõnda, et kõik, kes ka hiljem tulevad järgi, ei saa tingimata oma last. Asjad võivad minna untsu, munarakud ei pruugi sulada ülesse. On palju selliseid karisid sellel teel. Ja eks me näe, aga lõppude lõpuks igaüks on oma elu juht ja kui ta selle otsuse teeb, siis põhimõtteliselt see on teostatav ja ei ole ka nagu röögatult kallis. Hüva. Ma vist lõpetaks siia, kui sobib nii. Aitäh. Suur aitäh doktor Aivar Ehrenbergile ääretult põneva ettekande eest ja selle sessiooni lõpetab doktor Katrin Kask, Lääne-Tallinna Keskhaigla viljatusravikeskuse juhataja, kes räägib tõepoolest siis tänapäevastest viljatusravi võimalustest ja ka embriodiagnoostikast, mida on võimalik teha enne embrio siirdamist. Palun! Nii, tere pealelõunat ka minu poolt ja ma üritan siis järgmisse 20 minutisse siis paigutada selle, et selgitada lahti kunstliku viljastamise meetodeid ja teha põgus ülevaadega, mida siis tähendab embriogeneetika. Et erinevate uuringute põhjal on siis viljatute paaride arv umbes 15% elanikkonnast ja see tuli siin välja ka eelpool kõnelete slaidide pealt. Ja näiteks kui 2020. aastal moodustasid Eestis kunstliku viljastamise teel sündinud lapsed kõigist elussündidest 5%, siis 2021. aastal juba 6%. Et siin oli ka toodud 5,5%, aga nüüd andmed on natuke võivad olla erinevad, aga umbes nii ta on. Ja elu näitab, et see protsent on pigem kasvutendentsis, kuna aina vanemas eas naised otsustavad sünnitada ja vajavad aina rohkem viljatusraviabi. Järgnevalt siis toon välja, millised siis on kunstliku viljastamise meetodid.
Esmaselt siis emakasisene inseminatsioon ehk IUI, siis järgnevalt kunstlik ehk kehaväline viljastamine, mis on ilmselt kõige rohkem levinud ja teatud, siis seemneraku intratsütoplasmaatiline injektsioon ehk ICSI ja siis ka külmutatud embrüo siirdamine ehk FET. Ja nagu siin eelmisel pildil ka näha, siis need lühendid tulevad tegelikult siis ingliskeelsetest terminitest. Selgitan siis veidike lahti, et mida siis iga see meetod endast kujutab. Emakasisene inseminatsioon ehk IUI võiks siis öelda, et on selline kõige, võiks olla kõige esmasem ja kõige lihtsam viljatusravimeetod. Ja ta on siis ajastatud viljatusraviprotseduur, mille käigus viiakse siis emaka kaela või emaka õnda spetsiaalse peenikese kateetri abil meespartneri või doonori eelnevalt töödeldus sperma. IUI saab teostada kas loomuliku menstruatsioonsükli baasil eeldatal ovulatsiooni ajal või hormoonravimitega esile kutsutud ovulatsiooni ajal. IUI on näidustatud, kui lastetuse põhjuseks on mehe sperma kergeastme patoloogia, emakakaelaga seotud probleemid või kui lastetuse põhjus on ebaselge. Inseminatsiooni kindlaks eelduseks on terved ja funktsioneerivad munajuhad. Ja rasestumisedukus sõltub siin juures siis naise vanusest, ovulatsiooni, stimulatsiooni tüübist, spermapreparaadi kvaliteedist ja ka viljatuse põhjusest ja selle kestusest. Järgneval slaidil on siis näidatud skemaatiliselt, kuidas siis me spetsiaalse kateetriga viime emaka õnde eelnevalt laboris puhastatud sperma ja nagu ka siin slaidi peal on näha, siis spermatosoidid peavad läbima siis munajuha, et jõuda munasarjani ja viljastatud munarakk omakorda peab jõudma läbi munajuha uuesti tagasi emaka õnde. Ehk siis munajuhate avatus on antud protseduuril oluline. Järgnevalt siis kunstlik viljastamine ehk IVF on siis maailmas kõige sagedamini kasutatav lastetusravimeetod. Ja selle juhul kogutakse eelnevalt ravimitega stimuleeritud munasarjadest küpsed munarakud, et viljastada need laboritingimustes. Selleks siis lisatakse munarakkudele vastav kogus seemnerakke ja jäetakse nad üleöö inkubaatorisse jälgimisele. Järgmisel hommikul kontrollitakse munarakkude viljastumist ja viljastumine toimub juhul, kui üks seemnerakk on tunginud munarakku. Viljastatud munarakk hakkab jagunema, areneb embrüo. Embrüod jälgitakse 2-6 päeva ja seejärel valitakse parima kvaliteediga embrüo või embrüod ja siiratakse emakasse. Siin on näha vasakpoolsel pildil siis umbes sellisesse katseklaasi pannakse siis munarakud ja siia lisatakse siis teatud kogus spermat. Ja parempoolsel pildil on näha siis, kuidas embrüoloog paneb selle sama katseklaasi siis inkubaatorisse. Juhul, kui seemnerakk ei ole võimeline munarakku tungima, on võimalik teostada siis seemnerakku intratsütoplasmaatiline injektsioon ehk ICSI. Ja ICSI on kunstliku viljastamise IVF-protseduuri modifikatsioon, mida kasutatakse enne kõike raskema mehepoolse viljatuse korral. Ja ICSI on olnud mehepoolse viljatuse ravis kasutusel aastast 1988 ning selle abil saavutati oluline läbimurre meeste viljatuse ravis. ICSI protseduuris valitakse mikroskoobi abil välja üks seemnerakk, mis süstitakse mikropipetti abil otse munarakku. Ja nii tehakse kõigi olemasolevate munarakkudega. Siin siis on vasakpoolse pildil näha ICSI mikroskoop, kus siis embrioloog vaatab mikroskoopi ja samal ajal manipuleerib mikropipettidega. Ja paremal poolsel pildil on näha siis, et ühe pipeti külge on nimetud munarakk, et ta paigal püsiks. Ja teise pipetiga, millel on terav ots, sellesse imetakse spermatosoid ning süstitakse munarakku sisse. Ja peale süstimist pipet eemaldatakse ja süstimise jälg
iseenesest suhteliselt kiiresti vajub uuesti kokku, juhul kui on tegemist normaalse terve munarakuga. X-i kasutamise näidustuseks on sperma halb kvaliteet, seemnerakkude madal konsentratsioon, liikuvus või väliskuju. Samuti tuleb X-i protseduuri kasutada, kui eelnevas IVF-protseduuris jäi munarakkude viljastamine ebapiisavaks. X-id kasutatakse ka juhul, kui on plaanis teha järgnevalt embrüote diagnostika, et vähendada kontaminatsiooni, ja samuti juhul, kui on tegemist eelnevalt külmutatud ja sulatatud munarakkudega. Juhul, kui seemnevedelikus aga seemnerakud puuduvad, siis on neid siiski võimalik saada munandimanuse vedelikust või munandikoest, mida siin eelpool on ka mitmel korral mainitud, ehk siis testisest, tese abil. Protseduur siis tehakse kas siis paikse tuimastusega või lühiajalises narkoosis ja sealt võetakse siis koeproov, kus siis embrioloog jällegi mikroskoobi all otsib üles võimalikud seemnerakud ja järgnevalt siis X-i protseduuri käigus süstitakse seemnerak siis küpsesse munarakku. Ja ravi tulemused, nagu ka siin oli doktor Kristjan Pommil näidatud, on väga head võrdväärsed seemnevedelikust eraldatud seemnerakkudega teostatud protseduuridega. Ja veel siis on üks meetod, on külmutatud embrüo siirdamine ehk vett. Sel juhul on varasemalt olnud siis tehtud kas siis IVF või X-i protseduur ja värskest siirdamisest on ülejäänud embrüod, mis on külmutatud või on millegi pärast siis kohe kõik embrüod külma pandud, et neid hiljem siirdada. Näiteks annab see meile võimaluse, et juhul kui me kahtlustame, et on suur risk värskes süklis ovaariumite hüperstimulatsioonisündroomiks või näiteks jällegi, kui on plaanis teha embriotele diagnostika, siis me paneme kõik embriot ju külma. Hiljem siis saab neid siirdada, selleks nad siis siiratakse spetsiaalse kateetri abil ja need embriot on siis eelnevalt sulatatud ja siirdamiseks ettevalmistatud. Antud protseduuris kasutatakse umbes pooltel juhtudel viljatusravis, kuna need külmutamise meetodid on muutunud väga heaks, siis selle tõttu, kui varasemalt palju just siirdati kõik embrüod ära värskelt, siis nüüd, nagu te näete, pooltel juhtudel tehakse seda hiljem. Ja tulemused on ka siin juures võrdväärsed või mõningatel juhtudel isegi paremat võrreldes värske embrüo siirdamisega. Nüüd aga liigume edasi siis embrüogeneetika juurde, mis ju tegelikult on ka IVF üks meetod põhimõtteliselt. Ja siirdamiseelne geneetiline testimine, siis embrüote geneetiline testimine, võimaldab siis uurida embrüote geene ning kromosoome juba enne naise emakasse siirdamist. Ja ingliskeelne väljend on siis preimplantation genetic testing ja sellest tuleb ka siis lühend PGT. Olulisel kohal siin juures on eelnev konsultatsioon geneetikuga, kes siis on tegelikult see, kes otsustab, millisel juhul ja millist uuringutüüpi peaks teostama ning kui on leitud, et see uuring on näidustatud, siis suunab ta patsiendi või patsiendi paari viljatusravikeskusesse. Embriote siirdamiseelne geneetiline testimine jaguneb omakorda preimplantatsiooni monogeense haiguse geneetiliseks testimiseks ehk PGT-MX, preimplantatsiooni päranduv kromosoomide ümberpaiknemise geneetiline testimine ehk PGT-SR-iks ja preimplantatsiooni anneuploidsuse geneetiliseks testimiseks ehk PGT-AX. Järgnevalt siis selgitan lahti, mis on siis nende meetodite erinevus. PGT-M ehk siis monogeense haiguse geneetiline testimine võimaldab uurida embrioid ühe konkreetse geenihaiguse suhtes. On võimalik eristada, kas embrio on haige või haiguse kandja. Ja kindlasti peab olema eelnevalt teada, mille suhtes uuritakse. Üldjuhul siis on kas vanem või vanemad, kas haiguse kandjad või üks vanematest on ise haige. Uuring aitab siis välistada raske geneetilise haigusega lapse sünni, kuna emakasse siiratakse vaid embrio,
millel on välistatud teadaolev geneetiline mutatsioon. Ja millist embriot siirdada, otsustab siin jällegi geneetik vastavalt siis geenihaiguse olemusele, et kas tegemist on näiteks autosoomretsessiivse ja autosoomdominantse mutatsiooniga. Et ühel juhul siis võib ju siirdada ka kandjaid, embriot, mis on haiguse kandja, aga mõnel juhul siis kindlasti mitte. Mis on siis selle uuringu eelised patsiendile? Et kindlasti on see ohutum kui raseduse plaaniline katkestamine, juhul kui olemasoleval lootel on leitud siis raske geneetiline haigus. Samuti on antud uuring paljudele paaridele psühholoogiliselt vastuvõetavam ja eetilisem, sest sageli on neil kodus juba kas üks või kaks haiget, väga raskelt haiget last, või on olnud eelnevalt mitu raseduse katkemist või katkestamise vajadust, kuna on olnud lootel geenihaigus. Ja samamoodi annab ta paarile suurema valiku võimaluse, kui siiani oli adopteerimine doonormunarak või doonorsperma, kui taheti välistada siis geenihaiguse edasikandlust. Järgnevalt siis preimplantatsiooni päranduv kromosoomide ümberpaiknemise geneetiline testimine võimaldab uurida siis kromosoomide strukturaalseid muutuseid. Juhul kui vanematel on teada, kas kromosoomi või kromosoomide tasakaalustatud translokatsioon või deletsioon duplikatsioon. Sageli nendel paaridel kaasneb ka viljakuse langus, ja on sagedased, isegi kui jäädakse rasedaks, on sagedased raseduse katkemised. Antud uuring siis aitab eristada embrüod, millel siis esineb see sama muutus või on nad kromosomaalselt terved. Ja siirates tagasi emakasse terve embrüo paraneb nendel paaridel tunduvalt rasestumise tõenäosus ning väheneb raseduse katkemise risk. Ja kolmas võimalus on siis preimplantatsiooni ja aneuploidsuse geneetiline testimine ehk PGTA. Ja antud meetod võimaldab siis uurida embriokromosoome, et välistada kromosoomide muutusi. Vanemate kromosoomid on sel juhul korras. Uuring võiks aidata vähendada siis peetund rasedust arvu ja parandada rasestumise tõenäosust üle selle, et tagasi emakasse siiratakse vaid kromosomaalselt terve embrio. Siin kohas ei ole küll kahjuks pikalt aega seda lahti rääkida, aga PGTA osas on tegelikult seisukohad vastuolulised, et kas ja kuna seda peaks üldse kasutama ja kellel. Ja kui algselt oli suur lootus, et sellega on võimalik parandada oluliselt viljatusravi tulemusi, seda enam, et viljatusravile tuleva patsiendi vanus aina kasvab ja naisel vanusega kasvab ka kromosomaalsete häirete osakaal embrios, nagu ka jällegi ka Aivari ettekandes oli ilusti välja toodud, siis reaalsus on see, et tegelikult elussündide arv antud uuringuga siiski ei tõuse, küll aga võiks väheneda aeg elussünnini, kuna me saame teha embriotest nii-öelda siirdamise järjekorra ja siirdada siis kõigepealt selle embrio, mis me teame, et on kõige tervem ja siis teha oma järgmised valikud. Ja võiks olla ka siis sel juhul vähem siiski raseduse peetumist või katkemist. No kellele siis seda võiks soovitada tõenäoliselt siis ikkagi paaridele, kellel on olnud eelnevalt palju raseduse peetumisi või katkemisi just läbi selle, et me üllitame siis vähemalt siirata algselt siis terve embrio ja võib-olla ka naistele teatud vanusepiirist alates, no siis me räägime ikkagi vanusepiir 37 plus. Mõnes riigis on see konkreetselt paika pandud, aga nagu mõtlesin, et see uuring isenesest tekitab pidevalt vastuolusid, kas seda ja kellele seda pakkuda. Samamoodi peab arvestama seda, et kuigi paljudel nendel paaridel ei ole tegelikult üldse rasestumisega probleeme, siis selleks, et neid embrüid saaks uurida, on vajalik läbida IVF kunstliku viljastamise protseduur. Mõnikord lausa mitu korda, et koguda piisava arv embrüosid. Sellega seoses peab arvestama IVF ravi ja protseduuriga kaasnevate ebamugavustega ja võimalike kõrvaltoimetega.
Kindlasti eelneb protseduurile põhjalik nõustamine, just, et mis protseduurid on vajalikud, räägime riskidest, võimalikest tulemustest ja ka ajafaktorist. Ja sageli siis osaleb nõustamisel ka geneetik. Kõigi siis nende uuringute jaoks on vaja teostada embriotest rakubiopsia võtmine ja uuringuks võetakse siis 5-6 päeva vanustest embriotest spetsiaalse laserika biopsia teel 5-10 rakku ja rakud võetakse embrio platsenta poolsest osast ja see ei sega embrio edasist arengut. Küll aga peab arvestama, et biopsia võtmise käigus siiski võib embrio hukkuda, laguneda. Sel juhul me teda enam kasutada ei saa. Kui biopsia on võetud, saadetakse võetud rakud geneetika laborisse, kus neid analüüsitakse. Embrod ise kuhugi ei rända, nemad jäävad siis kliinikusse, nad külmutatakse ja värskes tsüklis siis siirdamist ei toimu, vaid oodatakse ära siis tulemused. Tulemused saabuvad üldjuhul kuskil 2-4 nädala jooksul ja info tuleb siis iga embrio kohta eraldi. Ja soovitusi siis embriote edasise siirdamise osas annab jällegi geneetik. Antud pildil on siis toodud ära skeem põhimõtteliselt ka, et nüüd see PGTA juhul, kus siis tehakse kõigepealt siis viljastamine X-i meetodil, siis kasvatatakse embrio 5-6 päevaseks. Siin on näidatud, kuidas siis biopsia võetakse embrio trofeektodermist, ehk siis platsenta poolsest osast. Biopsia saadetakse siis geneetikalaborisse ja embrio ise külmutatakse. Oodatakse vastus. Vastus võib olla siin mitmesugune, aga siia hetkel nüüd täna süübima ei hakka. Valitakse välja siis sobilik embrio ja siiratakse ta siis läbi emaka kaela, spetsiaalse kateetriga, emaka õnde. Ja siin slaidil on siis toodud mikroskoobi all pilt, siis see on embrio, 5-6 päevane. Embriosse siis tehakse, embrio kesta tehakse siis platsenta poolses osas laseriga väike auk, milles siis imetakse spetsiaalse pipetiga väike rakku kogumik pipetti ja jällegi laseriga eraldatakse siis rakku kogumik embriost. Tehtud auk üldiselt päris kiiresti vajub kokku ja ei sega siis embrio edasist arengut. Küll aga, ja tavaliselt siis embrio ütleb ka, et embrio võib olla väga halva kvaliteediga, siis ta ei pruugi seda siiski seda biopsia võtmist üle elada ja vajub kokku. Siin on siis veel kord toodud ka see, et juhul kui me nüüd vajame PGTM-i ehk spetsiaalselt siis geenimutatsiooni uurimist, siis sel juhul, nagu oli ka eelnevalt mainitud, on vaja teada, millele me uurime ja sel juhul paaril võetakse siis vere- või süljeproov, samamoodi kui on olemas peres laps siis temalt ja võib-olla ka veel mõned lähisugulaselt. Need proovid saadetakse geneetikalaborisse, kus siis luuakse spetsiaalselt primerid, mis leiavad üles just selle antud geenimuutuse. Siis tehakse paarile IVF-iksi protseduur, kasvatatakse embrio või embriot 5-6 päevaseks, võetakse jällegi biopsiad, biopsiamaterjal saadetakse geneetikalaborisse, siis me saame vastuse ja vastavalt siis, kui on midagi siirdada, siis siirdatakse embrio tagasi emakasse. Antud meetodiga tegelikult on võimalik diagnoosida kõike, et näiteks ka mitte meditsiinilist soovalikut, Eestis ei ole see kindlasti lubatud, kui ei ole sellist meditsiinilist näidustust, näiteks tuvastada mutatsioone, mis võivad soodustada kindlate haiguste tekkimist, näiteks rinnavähk, tuvastada hiilise avaldumisega neurogeneratiivseid haigusi ning viia läbi HL sobitamine. Ehk tegelikult on võimalik uurida kõike. Just alles käis patsient, kes ütles, ta tahab minna kuskile Küprose kliinikusses, nad tagavad ka sinisilmse lapse. Et sellega kaasneb loomulikult väga palju eetilisi probleeme,
ma võin küll lubada, et Eestis praegu tegeleme väga kindlalt meditsiiniliste näidustustega ja kindlasti selliseid soove me kellegi ei täida. Aga kogu maailm liigub selle poole ja seda, mis ka tegelikult nimetatakse, et me tegeleme mingil hetkel või kuskil võidakse tegeleda siis tegelikult design beebi loomisega. Ja kindlasti peame arvestama, et antud meetod ei välista 100% lootel väärarendite esinemise võimalust, kuna lootel võivad esineda uued de novo geenimutatsioonid ja kõik väärarendid ei ole ju seotud geenide ja kromosoomidega, vaid on mõjutatud hoopis keskkonnateguritest. Embrü siirdamise eelne diagnostika leiab aina rohkem kasutamist igal pool maailmas ja keegi ei kahtle selles, et eriti just raske geenihaiguse vältimise seisukohast on just see PGTM, ehk siis monogeense haiguse leidmiseks end igati õigustatud. Ja samamoodi õnneks, aga seda on juba päris mitu aastat kuulda, tegeletakse laborites aktiivselt sellega, et invasiivset embrübiopsiat saaks asendada rakkuvaba DNA uurimisega ja sel juhul uuritakse embrio kasvulahust, kus leidub siis nii trofektotermi, ehk siis platsentapoolsed, kui ka rakkusisisese massi ehk embrüpoolsed DNA-d. Loodame, et varsti on võimalik meil siis uurida embrüsid nii. Ja sellega ma oma põguse ülevaate siis erinevatest meetodisest lõpetan. Aitäh! Ma väga tänan kõiki lektoreid ja ma palun nad lavale paneeldiskussiooniks. Soov saada järglast viljakuse ja viljatusega seotud probleemid on ühelt poolt ülimalt inimlikult arusaadavad ja teiselt poolt kaasnevad sellega tõepoolest mitmed eetilised ja filosoofilised küsimused. Meil on tulnud ka publiku hulgast rohkesti küsimusi. Mõned neist on küll kindlasti sellised, millele oskaksid paremini vastata Riigikogu ja valitsuse liikmed, keda siin ei ole, aga ülejäänud küsimustele proovime järjekorras vastuse leida. Siin on niisugune arvamus, et see on pelgalt linnalegend, et naiste viljakus tegelikult ei langegi 30 plus vanuses eriti palju. Ja et need uuringud on aegunud ja enamus 30 plus naisi tänapäeval siiski saavad rasestuda, kui palju selles on tõde. Võib-olla doktor Ehrenberg. Tuleb see arvamus äkki tuleb sellest, et inimesed elavad järjest kauem ja kauem ja aktiivne eluiga on pikem. Jääb mulje, et küllab see viljakus ka järjest kestab ja venib kaugemale. Ei ole küll mingit märke selle kohta, et bioloogia oleks muutunud. Ma arvan, see on ikka nii. Me näeme üldist suunda, et vananemine hävitab viljakust, aga selle suuna sees on iga üks oma enda tervisega, kellel kiiremini, kellel hiljem. Meie kliiniku kõige vanem patsient, kes IVF-iga rasedaks jäi, oli 47 aastat vana. Ja ma rääksin talle ka, et ehk pole mõtet raha kulutada selle peale, et see tõenäosus on alla 1%, ta tahtis proovida. Ja see lõppes õnnelikult lapse sünniga. Tõsi, ta andis funktsioonil vist ligi 20 munarakku, mis ei ole tüüpiline selle vanuse jaoks. Et igaüks vananeb oma soodu ja ses mõttes võivad mõned erandid jätta üldpildist veidi kõvera mulje. Kui hea mõte on karjääri eesmärgil enne 35. eluaastat külmutada oma munarakud ja plaanida siis sünnitus hilisemas eas. Doktor Haldre. Noh, siin on nii ja naa selles mõttes, et kui on alternatiiviks see, et tulla viljatusravikliinikusse 40-selt, siis pigem need munarakud siis enne 35. aastat ära külmutada. Aga siin peab olema nagu realist, et see ei anna kindlasti garantiid ja ütleme, kui me räägime ka sellistest tõenäosustest, siis välja on arvestatud, see on jälle mingi keskmine, see oleneb ju väga inimesest, et ühe elussünni, ütleme, mingisugune, et oleks kindlalt üle poole šans see elussünd saada, peaks olema sellises nooremas eas siis külmutatud 20-25 munarakku. Et selleks, et seda saavutada, see on jällegi, et ühel inimesel
see võib nii olla, teisel inimesel on selleks vaja mitu korda see protseduur läbida. Ja see on, noh, ütleme, praegusel hetkel seda me kõik teeme ja vajadus või soov on väga järjest suurenev, aga jah, et sellega peab nagu ka arvestama, aga see on siis inimeste enda tasu eest. Nii et noh, mina sellele vastu ei ole, inimese elusituatsioonist, aga peab nagu olema realist ja aru saama, et seda garantiid ei ole. Üldiselt on nii, et ühest sellest, ma ei tea, kas kolleegid nõustuvad, ühest munaraku korjest nii-öelda tuleb üks elussünd, kui tuleb. Aga üldiselt me küll need külmutatud embrüod siirdame, see on üli harva, kui sealt tuleb veel teine sünnitus. Võib tulla rasedusi, need katkevad, aga ühest korjest üldreeglina millegi pärast üks elussünd. Ma ei tea, olete nõus või? Kliiniline kogemus näitab seda. Ega siin tulevadki tõesti kvantitatiivsed küsimused ka. Milline on 35 plus paaril terve elussünni tõenäosus aasta jooksul või ühe munaraku kohta? Et no ma võin, see on selle eelmise jätke, et ütleme, Eestis on seda ainult ühel korral vaadatud, et seda on vaadanud omal ajal tohter Kiivet ja professor Kiivet ühes raportis, oli umbes 10 aastat tagasi, kus haigekassa andmetel siis vaadati kumulatiivselt, et ongi see, et noh, meie anname ju andmeid ainult tsüklite kohta, mis ei räägi inimestest midagi või rakkude kohta, et kui me tahame rääkida inimestest, siis kumulatiivselt kuni 35. eluaastani, ütleme kuskil 6 läbitud viljatusravi katset või embrüosiirdamist, on elussünni tõenäosus umbes 60%. Ja noh, nii nagu oli tohter Ehrenbergi slaidi peal, mida edasi, seda kehvemaks see läheb, aga me peame just seda kumulatiivsust ka vaatama. Mis riskidega peab kokkuvõtlikult arvestama see paar, kes otsustab rasestuda vanuses 35 plus? Kas külmutatud sugurakkude kasutamine kunstlikul viljastamisel annab ka tavapärasest erinevaid tulemusi? Doktor Kosk, siin oli nüüd 2 küsimust. Et mis riskidega peab? Jaa, mis riskidega peaks paar arvestama? Ja see on 35 pluss või? Jaa, vanuses 35 pluss ja kas need IVF rasedused on ka kuidagi tavapärastest rasedustest erinevad? No põhimõtteliselt see ju väga palju oleneb, et mida vanemaks paar saab, seda rohkem võib olla neil ka kõrvalhaiguseid, nii nagu siin täna paneelis palju mainiti. Naistel meomisõlmed, endometrioos, meestel nagu siin praegu meeste arstid väga kenasti välja tõid, et noh, need riskid kindlasti ja sellega ju ka tegelikult sageli väheneb võimalus rasestuda. Ja see teine küsimus oli, et kui kasutada... Kas IVF-rasetus, jah, ei, kas üldse IVF-rasetus erineb tavarasetusest? No IVF-rasetusega peab alati arvestama, et kuna me tegelikult ikkagi loome embrüot kunstlikel tingimustel, siis on seal suurem protsent raseduste peetumiseks ja katkemiseks võrreldes siis üldpopulatsiooniga, aga samas on uuritud ja leitud, et ei ole suuremat näiteks väärarendite riski, nii et selles mõttes... Rasestus, tüsistuste risk on ikka suurem. Ja, keisrilõige, preeklaps ja seda peab kindlasti enne aegsus igasugused vahele segamised, aga ja samamoodi ikkagi probleeme on rohkem, aga ütleme, see sõnum on see, et me ei tea, kas need probleemid tulenevad sellest IVF-ist või need probleemid, mis selle raseduse ja raseduse kandmise ja sünnitusega kaasnevad, tulenevad sellest põhjuseks, miks inimene meie osakonda üldse jõudis, nii et siin on nii ja naa. Aga kindlasti ärme unustab, meil on, meie kättes on võime rasestada aga 45, 47, 49, 50 aastast naisterahvast, kus kindlasti on raseduse riskid suuremad kui nooremad. Ja no Eestis ei lubata, tohib viljastada kuni 50 eluaastat kaasa arvatud, aga eetika juhis, et noh, kus see asi on lõdvem või polegi piire, siis ikka üle 55 ei tohiks nagu enam kedagi rasedaks teha. Üks küsimus tõepoolest oli ka, et kui, missuguses vanuses tohib veel pöörduda, doktor Haldre sellele vastas. Küsiks, siis see paar läheb lihtsalt mujale riiki, paljudes riikides ei ole vanuse piiri. Lätti. Näiteks. Nii, aga meestearstid, kuidas te tagate, et mehe ühest spermaloovutusest sündinud elus laste hulk ei oleks üle 6? See on Aivaril. Äkki Kristjan? Meie ei taga seda. Sina tahtsid registrist rääkida ju. Siin ongi küsimus, millele täna ei olegi head lahendust Eestis, et tõesti on regulatsioon, mis ütleb, et ühe doonori rakk käib kasutada siis kuni 6
embrüo saamiseks või lapse sünniks ja ma loodan, et Eesti Viljatusravi ja Embrüoloogia Selts, mis eelmise aasta sügisel ellu kutsuti ja üheks selliseks sihiks on meil luua viljatusravi ja doonor, sugurakku doonorite register, ehk et see register usutavasti selle küsimuse lahendab, sest täna tõesti võib inimene käia doonoriks kliinikus Tallinnas, kõigis ka neljas, kui ta tahab sõita seejärel Tartu ja anda ka seal rakud ja see võib toimuda nii, et sellest jälge ei jää ja nende embriote saamist ja sünnid laste sünni üle keegi tegelikult arvestust ei pea. Et ongi regulatsioon täna Eestis või nagu praktiline lahendus väga hästi loomata, aga usun, et see saab aastate jooksul lähitulevikus ära korraldatud. See on küsimus ja meie seaduse loojatele. Nii nagu on ka küsimused, mis on seotud sellega, et kuidas saaks riik tagada selle, et lapse saamise iga langeks ja mida saaks riik, kuidas saaks riik harida oma rahvastiku paremini, et nad teaksid viljakusega seotud riskidest, et neid filosoofilisi küsimusi on palju. Üks konkreetne küsimus veel, mis on huuletubaka mõju sperma kvaliteedile? Selle kohta õnneks on ka uuring olemas, et kui see viidatud Taani uuring oli tõesti kõige suuremas grupis just e-sigarette jaoks, siis eelmise aastal avaldati ka Põhjamaades Rootsis Malmö androloogide poolt tehtud uuring, kus oli üle 2000 mehe ja just nimelt huuletubaka mõju uurimiseks ja selle tulemusel saime teada, et kuskil 25% langeb seenerakkude hulk, ehk et seega ka sellel huuletubakal, mis ka tegelikult Eestis noorte meeste seas on selline kasvav trend nikotiini tarbida, on üks riskitegur mehe viljakusele. Me oleme rääkinud täna siin viljatutest paaridest ja peresoovist saada last. Aga siin on ka selline küsimus, kuidas on võimalik Eestis last saada samasoolistel paaridel ja partnerita patsiendil? Seadusandlust me kõik teame, tähendab Eestis mingid piirangud selles mõttes ei ole, et iga inimene võib tulla viljatusravile. Meil ei saa aidata samasoolisi mehi, kuna meil ei ole surrogaat emadust, eks ole. Aga samasoolisi paare käib meil väga palju ja see tavaliselt doonor spermaga. Nii et arvata, et seda ei eksisteeri või üks kõik, mida tahetakse, et see kõik toimub ja see on tavapärane. Ja on ka, ma tegelen selle soovahetuse temaatikaga, et on ka neid inimesi, kes, ütleme erinevas etapis siis, millal seda soovahetust alustatakse või siis külmutatakse edasiseks kasutamiseks sugurakud, näiteks enne hormoonravi alustamist või katkestatakse hormoonravi, bioloogiline programm täidetakse ja nii edasi. Et seal on ka väga erinevad variandid ja seda samamoodi seadus on kõik üks kõigi inimeste jaoks. No, siin ma kohe kommenteerin, et seadus ei ole üks kõigi inimeste jaoks, sellepärast, et kui meil on võimalik naisi ilma ühegi piiranguteta aidata, siis meestel on meil blokkees. Et tegelikult selline soolist võrdsust ikkagi ka selle koha pealt reproduktiivmeditsiinis täna veel ei ole. Mida sa silmas pidasid seda samasoolisi paare mehi või? Just. No seda ma ütlesingi, et kuna asendusemadust ei ole. Seega meil ei ole soolist nii-öelda võrdsust nii-öelda selle laste saamise kontekstis. Ma ütleksin siia, aga see puudutab naisi samamoodi, kui sa räägid võrdsusest, sest et naine, kellele puudub emakas või kellel on emakas eemaldatud, tal ei ole võimalik Eestis last saada. Nii et mis me siin räägime võrdsusest, see on täpselt see sama küsimus, siin ei ole erisust ja ma arvan tegelikult, et kindlatel tingimustel peaks olema see kätte saada. Ja et see olid välja toodud need põhjused, miks teinekord oleks ainus lahendus asendusemadus. Ka Eesti naistevõrtide seltsi seisukoht on, et teatud tingimustel võiks asendusemadus olla lubatud. Palun. Lisaks ühe kommentaari, et vaadates just need munandi biopsiat protseduuride säilitamisi, siis tõesti jäi eile just vaadates täna selle ettekandele ka mõeldes, jäi silma, et näiteks sellel aastal paar meest, kes plaanivad soovahetust, on oma seednerakud just nimelt selle mõttega külma pannud, et ka siin selline ennetav tegevus on võimalik, mida doktor Haldraga mainis. Seda tõesti ka täna kasutatakse.
külmutamist, kas seal kunagi nendes seenerakkudes, mis täna külma pandi, sünnib ka laps, on noh, juba järgmine küsimus, millele me vastust ei tea. Noh, ma siin oma intrigeerimisele vastan veel ühe asjaga, et tegelikult areng on olemas. Kui me praegu vaatame, et laste sündide arv kiiresti langeb, mis on lahendustee? Lahendustee on sama, eks ole, mis on meestele siis selle lapse saamine. Et tehisemakate arendus on väga kaugele jõudnud. Artificial womb või tehisemakas on tõesti teema, millega maailmas tegeletakse. Väga kaugele sellega ei ole jõutud, aga ma kardan, meie aeg hakkab otsa saama, et see erakordselt põnev ja intrigeeriv teema nagu inimeste viljakus ja inimkonna edasine areng, see on lõputu. Me saame seda jätkata hiljem peoõhtul. Ma soovin kõigile väga meeleolekat arstide päevade jätkumist ja me paraku peame selle saali kella 5 vabastama. Aitäh kõigile! Ilusat õhtut!